i lungsim guan inla, damna, lungnopna tawh hong ciahpih in. Pa Pasian, nong itnate kicing hi, tu ciang nong kithuahpih ka nuam uh hi. Bible study Topa, tukha Topa Pasian, ni giat ni a nih vei, tukha ading a nih veina nong kipansak ka nuam uh hi. Kha Siangtho na sem a tel theihna thupha hong pia in. Min manpha Jesu ka Pasian a min tawh kong ki-ap uh hi. Khut beng in ah, Pasian pahtawi in khut beng in ah, nuam theithei in ah tuni. Tuni bang ding ahih leh Pentecost Day. Pentecost Day ni in ah bang kihih hiam cih leh, bang ki-ei ta, Jesu min tawh kituiphum maw? Pentecost Day ni ci-in ah, tu laitakin mi tampi in ah Facebook ah hi zongin ah, tuamtuam ah ki-at a, a yang a bulphuh pen i gen ciangin ah, Sawltak a lian 2 sung a patpat a tawp dong pen Pentecost ni lian a thupiang hi in ah, tua ni a kizawh kei leh, tua ni banga a kigamtat kei leh Pentecost ni a ni-in kizang a, a taktakin kizang lo hi cih tua khat gen mawkmawk nuam hang ei. Tuni pen nung nipi a kivaikhak mah bangin ah gap theory cih sin leng ut hang ei. Gap theory i cih pen, what is gap theory ci maw, kei ka na khat ah. Gap upna in bang hiam, gap thu upna in Pasian thu in bang hiam a ci nuam dan ka hi a, a Mang lai-in zong zah ki-at in ah, the idea that a long period, million years, kum tua zah, tua zah cih om hi. Kum tampi tak om hi. Leitung million tua zah pha hi cih upna, upna piankhiatnate hi. No, ko zong nidangin sin ngei ung ei. Kawl lai-in sin in ah, Kawl pau in lah ka mangngilh a, evolution theory kici in ah, mihingte a tung in ah lungme hi in ah, tuate bang hi to a khat hi in, tua ciang hi toto sak in, zawng hi in ah, tua ciang mi a piang cih khawng um e maw? Tua banga upna om ei. Tu no sangkahte zong maw, mipilte lai bawl maimai ah mihing a piankhiatna pen kum tua zah pha in ah, tua zah pan hong pai in, kum tua zah sung hi in, hong kikhel toto in, tua cianga a tawpna a mi suak hi cih upna khawng pen upna man lo hi. Pasian tawh kituak lo maw? Tua hi cianga tuni in ah i gen nop in ah tua bang upna pen Lai Siangtho a um. Hih scientist mipilte bek hi leh zong thu khat lai-in Pasian thu um mahmah napi a, tua bang a um om lai hi. Tuate pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah, thu um mite in kisang zo lo hi cih tuni in gen nuam ing ei. Tua tawh kisai in ah, a lai in ah en suk ni ci lehang, Piancil a lian 1 le Piancil a lian 2 kikal sungah kum million bang khat om ding hi cih upna om e, pawlkhatte in. Tua million a upna om kikal ah bang hong buaihuai mahmah hiam cih leh, lei le van a omsa om, mi zong a omsa om ci liang e, tua bang a umte in. Tua hi cianga tua bang dana upna hong kigen leh en um ding maw, um lo ding, um lo ding maw? Tua hi cianga gap theory umte in tua dana hong om ahi ve. Dinosaur. I thei a naupangte no? Dinosaur. Ha, tu vua leh. Na tu sin vua dinosaur a thei naupangte ci ding hi. Ei no, dinosaur a thei teng khut lam sin vua leh. Dinosaur. Ei, ya, nungate, na za ngei na vua? Za ngei na. Ngei na vua? Tua leh. Za ngei na. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. Ngeina vua. A pum omna le. Tua le. Za ngeina. No lai na sin din ai ve vua. Gentehna in tu no high school ciang zo in a, college khawng, university khawng, master khawng, PhD khawng na sin toto uh ciang, pilna sang semsem no sin ding maw, sin toto ding. Tua bang ciah leitung kum pen tuma million bangzah cianga a leitung a om khin hi cih upna hong om de ve. Tu laitaka America a singkung kum 300 hi leh, kei zong khat vei pai veng aw, kum 200 val singkung khat om e. Jacksonville, Florida State ah. Kum 200 le bangzah hi, kum 300 le hi a khat in. Tua ciangciang khawng bel ahi thei di thu ci ni maw. America kisat zaw kum 400 val tai cianga. A yanga research na bawl leu cin California a singkung a lian mahmah, a sang mahmah, a lai khuat leng zong mawtawpi a pai thei dih a cih pen tulai kum million 1 val lai-a singkung hi ci ve. Tua bang khawngah tulai-ah mite lungsim lunglut theihtheih nadia upna a phuanphuan, ahi lo theithei leito dinah maw, lei hong toto de ve. Tuaten lei sung toto dinginah, tua ciang a suang khawng mu ding, a suang pen a mi uk theih dinga hong mu dingin bawl dinginah, hong khuat dingin hih suang pen cial tua zah pha in tua zah pha hi cih khawng upna, mi lunglut theih dia upna tampi tak tulaitakah hong thang mahmah hi ve. Tua hi ciah tua khempeuh pen tuninah en kisang lo hi cih pen tunin hong gen nuam ing. Tua upna pen gap theory zong kici thei inah, reconstructionism theory zong, theory zong kici thei maw. Evolution theory zong a ti, a ci, a um zong om veve maw. Leitung pilna lam inah a sin dih hi leng theory tawh kisai in. Tuaten a mat Lai Siangtho oi le a mun sim man lo dih maninah, ken nga dinginah Mate, elo, Isaiah a lian 24 a neu 1. Isaiah mah 45:18, Jeremiah 4:23 pan 26 cih khawngte le Piancil sung a lian 1 a neu 1, 2, 3 cihte le Peter masa, elo, Peter laikhak nihna a lian 3 a neu 8 cihte bulphuh ai ve tuate. Tua pen gap theory. Nihna ah day age theory ci leuleu. Ni i cih pen hih sun le zan maw, 24 hour. 24 hour pen Pasian ni khat pen 24 hour hi lo ding hi cih upna nei e. Bang hang hiam cih leh Peter nihna lai lian 3 a neu 8na sungah Pasian ni khat pen kum 1 zong thei, kum 1000 zong hi thei, nilang zong hi thei ci-a a genna Pasian hih theihna maw. Pasian na a hih theih khempeuh hih thei e, aman khel thei e. A khel theihna, ama hih theihna, ama dinga ni le kha cihte pen ama uk ahihna a sawltak Peter in a genna pen bulphuh mahmah hi ve. Tua ahih cianga nambat khat a gen le kum 1000 zong hi thei, nih a lah le kum 2000 zong hi thei hi ci-a upna Pawlkhatten tua theory ten na lai ve. Tua hi ciah tua pen peuhmah pen tuni-in ah thu-um mite in ah i san het loh ding thupi hi. Mailamah i sin man nawn kei ning, gen suak vet ding in ah, Piancil sunga Noah tate ki-at in ah Abel le Cain, en bel Kai, Kai ci ve hangin maw? Cain ci a kha ve mang ten. Abel le Cain ci. Abel le Kai i hong kithah khak uh ciangin, unau hong kithah khak ciangin ah, Abel hong nusia, Kai taikhia hi ve. A taina lamah zi nei hi ci-in ah. Tua khawng zong amau na sang mahmah e. Mi masate, vantung mite hi cih mah, leitung a om, Pasian bawl loh mi om hi. Tua a tenpih pen leitung mite ahih ciangin ah, Pasian Adam le Eve a bawl man leitung masa om a, mi zong tampi tak om khin hi ci a umte ve. Tua khawng pen ei a up dih hi lo. A hangin ah Adam kum tampi tak nungta in, a hiang a suan le khak a kipulak khiatna, a khang thu a simna pen Pasian a bia khang pan kiciaptehsak bek e. A lai-ah zong ta le tanu tapa a dang zong tampi om hi, nei hi ci ve maw? Kia lo. Kain ah Pasian bia, Abel in Pasian bia. Kain Pasian bia kei le zong Kain min tuang lo lai de. Abel bekin bia le Abel min tuang di. Tua hi cianga tua bang upna Lai Siangtho bulkana ni le khate upna a gawmgawmte pen, tua tenah Pasian ni cihte pen na khenkham inah na um zo lo hi. Tua pen tunin en um zo ding hiang cih tua up lohna tawh kisai tua teng tom khatin ang gen nuam hi. Ahih leh tun en bang hanga leitung kum 6000 cingta a Jesu suah ma kum 4000 pha cih bang hanga en tua kipsak cih tua gen leuleu ning ei. A hangin a uphuai lo i gen mah bangin i up theihna i tel mahmah kul maw? Jesu a suah pan a beisa kum 4000 pha hi a cih theihna pen Lai Siangtho sungah mihingte nuntak zah, Pasian in mi masa a bawl pen Adam nuntak zah na ki-at sitset a, a tate nuntak zah na ki-at sitset inah Lai Siangtho bulkan le a siam mahmah theory, theologian, mipil, Pasian thuthuk mipilte inah a nite a khate a at sitset uh cianginah, a tuattuat uh cianginah Jesu a suah pen kum 4000 pan hong simsuk, beem a tun ni liana hong suak hi zen hi cih pen kimukhia hi ve. En tua bangin kan ni ci leng Lai Siangtho kisim zo lo ci leng. Tua hi cianga Adam kum bangzah, Methuselah kum bangzah, Noah kum bangzah, Mosi kum bangzah, Mosi bang kum 120 pha in a sih in bang ci ta, a mit mang lo, miat man zong bulh lo, a khedap zong hoih mahmah lai maw? A puan zong laih lo. Pasian vanglian a lamdan dan maw? Egypt paninah Mosi te a paikhiat inah a nik a puante lianlian uh. Kum 40 gam palak ci sese ve. Kattaya tung hi lo maw? Hih carpet tung hi lo, gam palak a zat uh. A khedap uh sia lo, a puan uh zong sia lo, a kheu zong bawk lo ci tektek ve. Amen. Halleluiah. Khutbeng zia, Pasian khutbeng ziazia de a vangliatna maw? Kum 40 i puan sia lo, a khe zong bawk lo, khedapte zong amau naupanga khedap a bulhsak pen ama khanzui a khedap khang a puanakte Topan khangsak hi. Kum 40 khawng puan laih kul kei le na ut kei mai vua, na ut zaw vua, koi ci dan ahi tam maw, no pawl. Nisima lap a laih nuam pawl bel lungkim kei le kilawmsa. Tua inah Mosi zong kum 40 sung sehnel gamah a paipai a sih cianginah a mitte mang lo, a khete hoih mahmah lai maw, a khut a khete hoih. Amah Mosi pen kum 40 koi lai om hiam cih leh Faro tanu tapa inn sungah Pharaoh innpi sungah om hithiat, kumpi inn sungah om, kum 40 sung. Tua a zi a taina lamah om leuleu, tua lamah tuucing maw, na nasem, kum 40 sung sehnel gamah om. Tua hi ciah kum 120 ama nuntakna a na zang hi. Tua hi ciangah tunin ka gen nop inah, tua banga nite khate a tuat sitset uh ciangin, Lai Siangtho a kumte a tuat sitset cianginah nial nading om vet lo inah Jesu suah pen bang ni tawh kituak hiam cih leh zero. Hih ka lai-atna zong hong suak thei kha in cinah. Cambridge University a kici a Bible scholarship pa bangin nak theory, gap theory um lo lo mahmah hi ciangah, laite hoih a tuattuat tak cianginah a min pen Bible scholar hi inah John Lightfoot hi e. Banginah pen October 18 pan 24 BC kum 4000 lianinah, hih ni guk sung, ni sagih, tawlngak ni tawh ni sagih sunginah Pasian inah lei le van a cihte bawlbawl hi ci a man ciamteh le. October kha suaksak hi. Ama i ciaptehna a maw? A yang a kha lian bel kigen loin, hih pa bangin a man hoihtak na sinsin in a study a na bawl cianginah, October kha 18 nin Pasian van le lei bawlsak a, 19, 20, ni khat ni thum ni li, ni sagih sunga BC Jesu suah ma kum 4000 sunga a suaksak hi ci. Tua banah Adam pen October kha 23 BC 4004, oh, ha, 4000 ci kha, 4004 zingsang nai 9 inah bawl hi ci ve man. Kei bang bel zingsang nai 9 a bawl a cih bel um lel ing. Bang hang hiam cih leh zingsang nai 9 inah Pentecost nin bang piang ei ta? Kha Siangtho tung ci va leh. Zingsang nai 9 inah Kha Siangtho tung ci leng, ei bang zingsang nai 9 in hong tung leh a tho nai lo dih hon khat i om mai ta maw? Nuam laitak i mut khut a ci a tampi tak om dih ven maw? I lup hun kituak lo ciang kimawhsak theih kei maw? Tua hi ciangah hih zah dongah hih John Lightfoot a cih inah BC tu Adam bawl hun le Pasian in van le lei a bawl hun, Adam a kibawl hun pen aman a ni a kha tawh ciamteh sitset ci lai e. Ahi a ni a kha zong bel man a Lai Siangtho a ni a kha zong na khat kei inah Adam te pian kum, kum tua zah nungta. Noah te tua zah nungta, Methuselah te Noah tua zah nungta cih pen Lai Siangtho om sitset inah, tua tawh a kituat cianginah ni le kha i cih pen tua bang a pai hi cih tua hanginah Lai Siangtho vala tua banga lei le van pianna a um kuamah, a nei kuamah om lo inah, hih sungah a kihih bangbang i up ding pen thupi hi cih tua a gen nuam hi. A cianginah a zomah ni khat i cih pen maw, the day age of theory a kici. Ni khat nangawn zong pawlkhatte nai 24 hi lo ding hi. Tua van le lei a bawl khawng inah nai 24 om lo ding hi. Khuavak nai lo, khuazing le khuavak khen nai lo ci inah ngaihsutna om e. Tua zong eiten um thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in ni tua zah nin tua bawl a, tua zah nin tua bawl a, ang tom gen sung nin tua zah nin tua bawl ci a, a ni sagih ni in a tawlnga a cih pen nai 24 kizaw hi cih a kipsak theih nadingin ah bang munah kipsak hiam cih leh, Piancil a lian 6 a neu 9-na ah Noah kum le ni a zatna a simna a man tua nai 24 zang ta. Paikhiatna lian 20 a neu 11-na ah ni sagih sung na, elo, ni guk sung na sem unla ni sagih nin tawlnga un a cih in zong hih sun le zan kigawm nai 24 mah na kipsak. Thukham a piak in ah, aman leitung a bawl nite le sun le zante pen ama i tawlngak dan a a hihsak pen tua bangin a ni, nai 20 le nai 4 sung hi kei leh tua pen tuah thei lo ding maw. Tawlngakna ah mihingte tawlngak ding na siangtho dah, Sabbath ni na siangthosak un, Sabbath ni na tang un, bangmah na sem kei un, ci-a thukham a piak maw. Sabbath pen thukham tam mahmah in ah, en nam sawm i theih pak hi in ah, a bulpi hi in, a neuneu tam cih taka tam e. Tua hanga, ya, Paikhiatna lian 20, 11, Paikhiatna 31, 17, Isaiah 44:24, Korin nihna a lian 4 a neu 6, Peter laikhak nihna a lian 3 a neu 5 zong la kik ing. Tua hi cianga Pasian in ah leitung a bawl pana ni le kha hong bawl toh, nite pen Piancil sungah a zat khempeuh pen ni khat a cih pen nai 20 le nai 4 mah hi a, sun le kha, sun le zan kigawm ni khat kici hi a cih. Tua mah bangin ah hong zatsuk hi cih pen tuni-in ah eite in ah i up cinten le Pasian thu pen ahi banga a sangte hi hang cih. Tua hi cianga tuni-in ah gap theory a cih, Lai Siangtho sunga ni tua zah, kum tua zah, kha tun kum tua zah pha, leitung kum tua zah pha ci-a a gengen a zaknop theihtheih dia a puahpuah pen tuni-in ah thu um mite in ah na sin vua le zong thutheihna in sin unla upna tawh sin lo ding e. Tua bang na up vua le bel mihingte nangawn koi zawng pan piang hi ci dingin lim bang kisuai ngeungau in, za lunggam hi in, za lungme hi to in, tua cianga banga hi ta, banga khat hi in, tua cianga za zawng hi in, tua cianga zawng khit cianga luan ci-in ah, luan pen ko mangte bang ciak le ka mang in ah zawng tawh kibang maw, mei neisak nawn lo in, tua cianga dingtosak in cih bang dana hong om in, tua pen a namuna, tua pen a sample ahi ve. Kei gen ah tua lo nangawn zong maw, tun leitung kum tua zah pha hi, tua kum in ah, million tua zah kum in leitung hi ci hi, hi ci hi ci hong bawlbawl e. No nangawn zong na bawl thei lo hia? Tulaitak ka neu lai man cia bawl. Tulaitak kum 20 pha leng, kum 30 pha leng hi ci ding, kum 40 pha leng hi ci ding, kum 50, kum 90 pha lecin hi ci ding cih pen man nangawn a tun no bawl thei na hi ve ua. Tun AI, nidang IT hi ven. Tua hi cianga tu cianga ei nangawn in ah i phone bek zanga maw, computer lian deda zat kul lo a, tua bang kibawl thei in ah, min zong tuma million tua zah lai leitung hi ci om hi, ci-a hong lah le um kei vo. Hih man khawng a pian hun maw, sawt nai lo camera i cih khawng maw, a om man bel mi lim suai siamte draw ten pen a mi bang suai thei e. Jesu lim pen a uanglak mahmah ten a tua dan hun lian a tua lim suai siam ten amah lim lian a soi hi cin, tua zong ticia lo lai, uphuai taktak lo lai maw. Bang hang hiam cih leh a sam sau ding hi a ci om, sau lo ding hi a ci om. Nazir mite pen a sam sau in mulkiatna kitat lo hi ci. A iang Nazir mi hi kici lo veve Jesu pen. Nazir hi lo. Amah vantung Pasian, leitung kumpi a vantung tokhom nusia leitung pai hi lel in maw. Nazir i cih bel leitung mite Nazir hi lel in. Kuate pawl hiam ei thei dia baptize pa Johan maw. Johan pen amah kauphe le khuaizu tawh kivak, savun puansilh, savun kawnggak hih. Tua lo Samson cihte pawl maw. Tua ahih manin ah tunin gap theory i cih pen min Lai Siangtho a zaknop theihtheih dinga a um lua zaw ci diam aw. Tua ahih kei leh a thuk kan lua zaw in ah hi ding hi cih upna tawh a neiten gap theory hong phuankhia a, tua tawh kizui in ah scientist a cihten zong hong hihto in ah dinosaur bang omsak tanglai hi ci hi. A dinosaur zong tu nam tampi tak om ta maw. Tua hi ciah tua bang a omte khempeuh pen tunin ah ei thu-um mite in ah ki-um lo hi, kisang zo lo hi. Piancil a lian 1-na le lian 2, a lian 1, a neu 1 le 2 kikalah bangmah om loin Pasian a ban a ban a bawl hi cih pen tunin i upna hi cih tua gap theory tawh kisai in ah a tom mahmah hong gen ing ei. i genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat gen nuam lai ngei. Mailamah thunget i hih ciangin ah a kiziau thei lo thu khat hong gen ning ei. Kamtuam pau ngetsak, makai zaw deuhten kamtuam pau ngetsak hun i lak leh a tawm pen nai 1 dingin ngaihsut ding kul ei. Kamtuam pau ngetsak uh, kamtuam pau ngetsak uh cih ziau tawh hih kamtuam pau cinate tunga, cina thungetsak dan hi lo ve maw? Tua hi cianga makai khat peuhpeuh hun, nai 1 sung hun i piak zawh ding kei leh kamtuam pau pen hih ciang ngetsak ziau a ngahte hangin ah i ngetsak taktak ding leh a ngah lo khat pen, hih pen tentan maw, tentan mai ei. A ngah lo nih le thum om leh a ngahsa thum bangin huan, ci huan ding. Tua cianga sial mahmah laitaka, gaw mahmah laitaka kingetsak zong amau pau nuam lo ciang a pau vet lo kamtuam pau ngetsak pen ngah thei lo ve. Tua ciang i nel mahmah kha lamah i dian ziah, i kap ziahziah laitak khawngin ah kamtuam ngetsak ni i cih leh hunpi bang pai lo phial a, tua hi kei leh mabante zom nawn lo a, nai-a i lak uh. Tua lo pawlkhatten, ei, kamtuam pau ngetsak, ngetsak vong ci mawkin, a tua hih dammawh thunget bang dana ngetsak ziau a man dih hi lo. Minute 2, 3 a man dih hi lo. Tua hi cianga mailamah makai zaw deuh khempeuh i theih ding leh kamtuam pau ngetsak i hih ni, i hih tak ciangin ah kamtuam pau ngetsak leh a tawm pen nai 1 bang, nai lang pan nai 1 kikal hun la ding, tua ngaihsut a gen ding. Ahi hang hih khat om leuleu ei. Kamtuam pau zang vo a cih leh a ngahsa khempeuh in zat kul ei. Na zat kei leh amah a tawkheng in tang zo nawn lo ve maw? Tua ciang kamtuam pau ngahsa khempeuh maw, zang vo, zang vo. I lam kawm pai kawmin na ngeihsak ngam, a ngaihtaka na gen ngam kei leh zong nang zak in ci phutphut ding. Tu kha kei zak khopin ci ning ei. Kha thumna ah ka khiangate tawh zak khop din sa ning ei. Cih dana ci ding. Sa ziahziah ding. Ahi zong khat om ei. Makai khat in maih khat a kamtuam pau tawh langsak nak leh tua zong zuih sawm, zuih sawm unla, aman nang sa kik a cih leh zong tua kikhel thei. Maih i cih pen worship ten zong amau a ngaih zaw deuh ding khat om hi lo hia. A dangte a backup ahi ve. A backup te ong awng lala khol lo ve maw? Tua zong kizahtakna khat hi. Kha nuntakna khat hi. Kha lam a picinna khat hi, i na i ci a le. Tua hi ciangin a kamtuam pau thungetsak pen hong hih zual, hih zualzual dingin a ngaihsun kei ni in ah, hun lak mahmah dingin ah, i ngetsakten zong a lutung a khut ngah a nusiat cih bang hi thei lo, kei bang tua dan ngah thei vet lo. Khat sual ding, li bangin khat sual huan ding. A pau nop kei zong a pau theihna ding a muk khawng hih, a hihsak tawh, a lu khawng a hih tawh, a bil khawng a huau tawh. Amsak, haisak hi lo maw, kha tawh, kha thungsi sun ding. Kha tawh, bang ci diam amah, a lungsim ah bangmah omsak nawn lo ding. A zana kikhop khit ciang nasep ding khawng, a susi ci maw, a zi pai ding khawng, zing ciang a lol ding khawng, a om nawn vet lo ding a, a lungsim ah Pasian bek om teh tuang pai pan ding e. Tua lo a, a dang khempeuh i ngaihsut laiteng kikhawm zong maw, kikhawm khit leng tua hi ding na cih leh maw, kikhop khit kingak lai in ah, hun a pau a ciakciak, a lamlamte, a thu ngenngente hong kimudah e. A yang tua ngaihsun vet lo a, i kikhop ngaihsun leng, oh, nai 2 na hi vemte, oh, nuam tak i ziau aw kici e. Tua banga kamtuampa pen kha thungsi sut kul ahih cianga, tua bangin ah mailamah zom suak ni. Ei, nam nih tentan hi. Kamtuampa hong ngetsak le gap theory hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Worship te Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. Halleluiah. Pasian zahtakna tawh i tutna tek panin dingto ding a kizawn hi hang. Tuni pen Pentecost Day ni, day ahih manin ah, ahih mah bangin ah, Sawltak a lian 2na neu 1 pan 4 ciang Manglai le Zolai tawh simna nei nungin ah, tuni-in ah i lungsim kongkhakte hong ngiat in ah, Topa'n tuni-in ah, nidang tawh kibang lo in ah, na hong sem ngiat ding hi ci-in ah lametna tawh kiging ngiat ding hi hang. Hun tuma kum 2000 lai pek a thupiang pen tuni dongin ah piangpiang lai in ah, Kha Siangtho pen, a Kha Siangtho pen mikim tungah, a deih mite tungah Topa'n bung ngiat ding hi. Tuni-in zong na lungsim kongkhak na hong on in Topa'n na hong sem ding hi. Tua pen i thungetna hi. Siansang Lai Siangtho simna sam hi ni leh. Lai Siangtho simna nei pah ni leh. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven, as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Zolai tawh sim lai ning ken. Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Halleluiah! Amen. Tua Kha Siangtho tuni-in a muak khawm ding hi hang. Otna tawh tua Kha Siangtho muak khawm ding, Jesu min tawh. Hey, om ciahciah, om ciahciah. Halleluiah, halleluiah. Hey, tuni Topa Kha Siangtho eite lakah na hong sem ding hi. Lau Kha Siangtho cih tawh Topa tawh ki-apna nei khawm ding hi hang. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibua in aw. A keugaw nuntakna hong lawng aw. Guah bangin hih munah hong zu aw. Lau Kha Siang Siangtho khat vei muak khawm lai ni. Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. A keugo nuntakna. A keugo nuntakna. A keugo nuntakna tuni. Nuntakna ciktui teng luangsak kik o Topa. Aw hun khat lai-a kong kipiakkhiatnate. Aw hun khat lai-ate. Aw nangmah tawh kong kimuh ni bang kong kiciamnate hun Topa tuni. Khat vei phawksak kik in Topa tuni. Halleluiah. Mi kim tungah hong kibuak in aw. A keugo nuntakna. A keugo nuntakna hong lawp aw. Guah bangin i munah hong suk aw. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho. Hey. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi kei. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei. Guah bang hong su aw. Guah bang hong su suk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong su suk aw. Guah bang hong su suk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong su aw. I lungsim khempeuh tawh tua Kha Siangtho hong su aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Hey, Holy Spirit. Guah bang hong su suk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Oh, guah bang hong su suk aw. Guah bang hong su suk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi kei. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho. Kha Siangtho aw. I khut siangthote lamto ding. Tua Topa mai kiniamkhiat ding hi. Bangmah hi kei. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kei. Halleluiah. Tua hong nusia ngei lo Kha Siangtho pahtawi khawm ziahziah lai ni. Kha Siangtho tawh la sa khawm, Kha Siangtho tawh la suakta, ka vangikte tawlkhia ta, ka natnate damsiam ta. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa na. Phat lai ding, amen. Suahtakna a ci tawh phat lai ding. Ka kimkol tengah khuamial hong tuam a, ni sang tang zawhna vang hong ta, launa patauhna khempeuh hun hang sung bei ta. Gam kawtak lakah tui nong phukhisak, ka paina peuh ah nong ompih, kei sung nong nei hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tai zo, ka kha kei suakta zo. Ka kha kei suakta zo, Jesu hong kha kei zo, suaktakna, suaktakna la sak hong tai. Zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna la sak hong lam to. Oh, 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 oh. Ka lawhsakna ah lawhcinna nong pia, na hehpihna ka ngei lo hi. Ka mai-ah bangbang a om zong lau nawn kei. Halleluiah. Kua le na munah kua zawhna nong pia, nong nusia lo ding ka thei hi. Jesu nong nei hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tan zo, na kha kei suakta zo. Ka kha kei suakta zo, Jesu nong kha kei zo, suaktakna, suaktakna la sak hong tai. Zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna la sak hong lam to hi. Oh, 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 oh. A suakta khempeuh lam ziahziah, amen. I suaktakna bang a Topa mai-ah i lungdamna zahzah tawh, i lungdamna pulak khawm ni ei. Kei sung nong nei hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tan zo, nang hang kei suakta zo. Kei sung nong nei hi. Kei sung nong nei hi. Ka nuntakna nang ahi, ka kha nong tan zo, nang hang kei suakta zo. Kong khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong kha khia zo, suaktakna, suaktakna la sak hong tai. Zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna la sak hong lam to. Kong khempeuh tawlkhia zo, Jesu nong kha khia zo, suaktakna, suaktakna la sak hong tai. Zumna teng beimang zo, zumna teng tuisuak zo, lungdamna, lungdamna la sak hong lam to. Oh, oh, Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, ka mila. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngai-ah, hih ciang hong tun Topa na hi. Ka nuntakna, Amen, amen. Amen, amen. Hey, hallelujah, amen. Hai fo rabakasa, rabakasai. Oh, ra, ra, ra. Halleluiah, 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 amen, halleluiah. Oh, rabakasa, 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 rabakasa. Oh, Pentecost ni Kha Siangtho. Oh, kote laizang a nong om manin a tua lungdam thu hong ko. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, rabakasa, rabakai, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Ai fo rabakasa, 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 halleluiah, halleluiah, amen. Halleluiah, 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 amen. Halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen, halleluiah, halleluiah. Oh, rabakasa, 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 rabakasa. Halleluiah, amen, halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Oh, thuman hong lak. Oh, halleluiah, amen. Kha Siangtho na min siangtho kong phat uh hi. Dam lo mite tungah damna om ta hen. Suakta lo mite tungah suahtakna om ta hen. Oh, halleluiah, amen. Hai fo rabakasa, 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 rabakasa. Oh, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Halleluiah, halleluiah, Topa hoih hi. I vekin Pasian zahtakna in a ding theite ding ziahziah hi a, i vekin ah Topa zahtakna in a ding thei khempeuh ding in ah. Pentecost Kha Siangtho muak hang ei. Halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho. Oh, halleluiah. Halleluiah. VBS ni thum sung nuamtak kibawl in ah, ei nu le pate nuamtak in ah inn ah i om kalin, i tate a dingin ah siate, volunteer-te, Sia Joseph-te nupa in ah nakpi thu ngetsak in ah, nakpi takin ah hong makaite nong veisak a, nakpi takin Topan lawhcinna hong musak hi. Naupangte tua khanlawhna hong tung in ah, kamtuam pau ahi zongin ah, Jesu min a tuiphumna, mawhmaina lakna cihte nasia takin ah lawnna Topan hong pia hi. Tunin Topa Kha Siangtho nasepna tua pen bei ngei lo in ah Topa kizomzom ahi hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Tate a dingin nakpi tak i thungetnate Topan dawng hi. Kamtuam pau ngah thak zong tampi tak om hi. Naupangte kap ziahziah hi, khitui luang ziahziah hi. Topa hoihna i mu hi. A lawpsa pawlkhat lawp beh in ah, a lawp nai lo pawlkhat lawp thak in ah, kha ngah nai lo, kamtuam pau ngah nai lote zong ngah thak lai i man nakpi tak i lungdam hi. Tua Pasian khut beng in ah pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, amen, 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 amen. Topa aw, nuam lua ngei Topa. Lungdam lua ngei Topa, lungdam lua ngei Topa. Ka upna sangin a hoih zong tonpih Jesu na min kong pahtawi uh hi. Ka natnate hong damsak nuam a, ka mawhnate hong maisak tawntung Jesu nang minthang tawntung ta hen. Topa, tunin Pentecost-te nuamtakin Topa nong zangsak ahi ciang, kamtuam la teng sasakin, kamtuam pau teng pausakin, damlote damna tawh hong ciahsak lai ding na hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih hunte uh zong Topa hong kithuahpih inla, nangman makaih tawntung lai ta in. Jesu ka Pasian na min tawh kong ki-ap hi Topa aw. Amen. Sunday School-te na pai nai kei unla, na na omsuak unla, a dang teng nuam theithei na tu unla, den zania Sunday School lam tamzaw ahih manin ah certificate, tuiphumte certificate pia leng cih gelna om kik ahih man kei kong ding ahi hi. Tua ahih manin ah zani a kituiphum teng maw, hih lamah, hih tengah ready sa na ding vo, kituiphum teng maw, zani a lem teng, zan a kituiphum teng hih lamah na ding unla, tua lote, zan a kituiphum lote bel a munah na na pai khol un. Ken lai kong pia pah ding a, tuate kizom suaksuak ding hi cih tua khat a kigen i hi hi. Nakpi tak lungdam hi. Dena kong pulak mah bangin ah Sunday School sang naupangte, Children Ministry-te makai Upa Nang Khan Thang ahi zongin ah siate, siamahte zong thupi mahmah in ah, tua banah volunteer a kipia zong honkhat na omin, ni thum sung sitset hun pia in ah Topa adingin a na kipiakna i muh manin ah nakpi takin no, vaiba i muh banah a phual a paiten tha kingah zaw kan lai a, zanin zong kikhawl thei loin Topa hoihna kigenin nakpi tak lungdam hi. Tuni-in ah hiang om thei lo hangin ah Sia Joseph-te nupa tungah zong pawlpi in i lungdamna hih lai pan i pulak khia hi. Thaman cih bang om loin ah bangmah kipia zo lo hi a, Topa in hong thuksak ding tampi takin ah nasepna ahi zongin ah, a lunggulh uh ahi zongin a kitangsam hong piaksak dingin thupha i pia hi. Tua banah naupangten zong, naupang nu le paten zong, ka ta hih banga nang hong pattahsak ci-in ah, khaici tuh zong kituh thei lai hi. Tulai i piaknop nak le na phone number tawh kipia hi-in ah, cih zong pawlpi in ah khaici tuh lamsang a hanciamte i hi cih tu-in ah tua zong thuzaksak nang phawksak nuam ing. Tua ciangin ah, tua teng hih teng pia phot ning in ah, tua ciang thuzaksakna khat dang zom bek ning in ah, kong sap masaksak in nong pai mai dih uh a hiah in ah, manlate in ah na na kingsak un la, Khan Mun Thang, hih lam pan pai hen la maw, tete, hih lam a tuaksuk ding. A zom ah Pau Sian Mang. A zom ah Kap Khan Cing. Tua zong mah Zen Suan Vung. Tun Kap Khan Cing maw, ya. Tua ciangin a Vung khit ciangin a Cing Neih Sung in zom hen o. Tua khit ciang Thang Mun Sang in zom hen o. Thang Mun Sang pai tawh la tua khit ciang Dim Deih San in zom hen o. Dim Deih San, tua khit ciangin a Piang Hoih Sang in zom hen o. Piang Hoih Sang khit ciangin a Sian Hoih Mang in zom hen o. Sian Hoih Mang khit ciangin a Suan Biak Lian pen. Tua ciangin a Cing Lun Muan. Cing Lun Muan khit ciang Cing Lun Pal. Amen. Cing Lun Pal khit ciang Go Lim Nuam. Go Lim Nuam khit ciang Thang Thang. Thang Thang khit ciangin a Cing Lam Lun. Cing Lam Lun khit ciangin a Thang Nuam Ciang. Thang Nuam Ciang khit ciangin a Gin Tup Sang. Gin Tup Sang khit ciangin a Khai Sian Hoih maw. Khai Sian Hoih khitte Don Muan Nuam. Don Muan Nuam, tua khit ciangin a Khup Lam Tuang maw. Amen. Khup Lam Tuang khit ciang Hau Nuam Kim. Hau Nuam Kim khit ciang pai ding a Tuang Sian Khat. Amen. Tua khit ciang Cing Lem Siam. Cing Lem Siam he. Cin Lem Siam hi. Amen. Lungdam hi le. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina Sunday School te no na khan uah pai thei ta uh ci cih tua hat a kizasak hi ina. Thuzaksakna tawm khat hong behlap lai ning ei. A hangin a Sunday School te pai nuam ahih manin ah, bulletin lo deuh khat in ah na na kiho ung in cih tua khat a kizasak hi hang ei. Thuzaksak ding tawh kisai in ah zing ciang vai dang a om kei leh zing ciang kipat in ah, ni thum a kizawp in ah sia teng inn vak thunget hong kivak ding a, zing ciang pen a kipatna Vaibah a tawpna hong kikhah in cin, hih lam veng, hih Nashville veng lam maw, Patungte veng ci ni ei, Zion veng hi lai hia le? Aw, hi lai ei ci ei, Zion veng lamah kivak ding hi cih tua thuzaksakna khat hong gen nuam ing. Tua khit ciang tuni mai nipi pen Pa Ni ahih manin ah, Pa Ni dingin ah lawp takin ah kithawi ni cih tua kizasak hi hangin ah, VBS tawh kisai in ah den ah i gen teng a simto uh hi pah ni. Tua lo Vaibah kikhah teng na na sim un la, ahi hang ahi zongin ah tuni in ah hih lai-ah pawipi lungdam kohna tawh hong lakhawm Pa Thang, Pa Khup Za Thangte innkuan a lem, ahi lai a om teng hehpihna tawh hong ding sin vua le khutbetna tawh lungdam ko ziahziah bek ni. Pa Thangte innkuan khat nih thum li nga maw, ya a neu lungdam ei. Amau innkuan pen i pawlpi in ah i muan i suan mahmah hi in ah Pasian thu kha thu Topan sathau hong nilhsak hi a, kilungdam mahmah hi. A diakin ah naupangte Sian Boih pen a naupangte kisamna support ngiat dia full time nasem a kipia hi inah, Deihtung le Nuamsen bel biakpiakna lamah hi inah, a hanciam mahmah hi inah, Dokham le Deihtung pen volleyball zong maw, kimawlna lamah zong nasia mahmah hi in, worship ah zong, Deihtung le Nuamsen pen worship ah full time kipia inah, nakpi tak i lungdam mahmah, i angtang mahmah a, tua banah Nu Go Dim bang pen mi ana thei mahmah hi inah, tua tung zong mi ana mana na ang semsak lo hi in, kei bang na sem leng hoih cu di ve na ci phial hi inah, ahi zongin a inntekte vaihawm bangbang pawlpi in kilungdam hi cih hong pulak nuam ing ei. Van zang zaw cih zong om tuan lo, van gik zaw cih om tuan lo. Hih bang ciangin ah inntek pawl, inntekte in lungdam kote i gel bangbang pawlpi in nuam kisa hi, kilungdam hi cih hong gen nuam ing. Amau innkuan pen pawlpi a ding thupi ka sak banah, a sum zat loh nading a thei mahmah innkuan a ka ciatteh hi. Mi pawlkhatte pen sum zat nading thei lua in a ngah ma in ah a zat nading sen bei pahpah, bei pahpah in. Tua pen tulai sum zat nading theite kideih kipakta lo a, sum zat loh nading a theite hoih zaw hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah ngaihsut huai a, amau innkuan bang pen sum zat loh nading a theite innkuan a ka ciapteh hi. Tua manin ah mawtaw lei le zong a sumtang tawh lei bat om lo cih zah a pai hi inah, ka angtanpih mahmah, i angtanpih mahmah hi cih tua teng ken i lungdamna, tate kikhop khempeuh zong a innkuan a Pa Uan, an sani thunget mahmah zong maw, a innkuan bup mah uh ang kizui tangtangte hi cih tuni inah i lungdamna hong pulak khia ing. Ahih leh hih lai-ah ka khatvei kikhopna, khatvei in kikhop cilna a i om le hehpihna tawh hong ding sin vua le. Om lo maw, i vekin ah inntek hi a, kikhawm khempeuh inntek hi inah, den ciang, pawlpi khempeuh hong vak i lungdampihna inah, an zong neksak ni cih kei, pawlpi tang inah hong sapsak hi ngei. Inntekte na sap khit lai zong pawlpi in sam khin hi cih tua zong kizaksak ni. I gen khit lam lai maisak la. Den a certificate tawh kisai in zani tuiphumna a kinei hi inah, 23 kituiphum hi cih tua ciamteh ni. Lungdam, Topa minthanna tang ta hen. A dang hi kei inah lungdam kohna khat nei pak ning inah, tua loh teng ciang inah, hun bel kingak mahmah inah amau zong zasak hak ahi teh. Teng ciang ka na gel ding vua, kikhop man hun peuhpeuh ciang hiah inn mai a tuiphumna khat kan kinei kik ding ahih manin ah tua pen i hun la nawngkai lo ding maw, bangmah kisuanna om lo ding, hun pen i pungman mah kipai ding inah, ahi zong inah amau naupangte lunggulhna khat pen tangtungsak leng amau zong tha ngah tuam maw, lawp tuam ahi teh. Service man lian ciang inah inn mai ah, an nete an ne suk ding inah ko ahi thei tengin mate inn mai ah tuiphumna khat kinei kik ding ahih manin ah tua pen nu le paten zong na phawksak le uh cin cih. Tua le, a ut pen li le nga zong om lai inah tuaten zong pen na kithuza unla, a ut om lai a le mi tuntakin hong piak lian pen mi li hi ta inah a ut beh khawng na om lai vua le a hun lapin zasak le uh cin kikhop man ciang mate hih biakinn mai ah kinei tuiphumna kinei kik ding hi cih pen kong zasak kik a, zani in pen zing ciang zong a siaten na ci kha, na ci inah, zani a kei tungah kuaman hong ngen nawn lo hin ahi zong inah, tuiphumna pen ei target hi zaw mate. Tawntung nuntakna i ngah nadingah, VBS ka neihna uh pen ka thubulphuh pen tua hi zaw hi manin ah ut zahzah pen kiletkhan den hi. Tuni a senpi lote zong maikal ah, maikal senpi lote zong, a hun zin mate hong zasak le uh cin kingah den hi cih pen hih mun panin zong hong zasak inah, Viber panin zong kong zasak khin a, tua hi manin ah kuamah kisuan nading om lo, bangmah ki-ana nading zong om lo hi cih tua i siate pen amau everyday a ready den maw. Tua hi manin ah i tate lunggulhna pen thupi a, amau lawpna zong thupi mahmah hi manin ah thungetna tawh, i pangto lai ding a, tua bek tham lo inah, Hih i tate tuna ciangcianga pen bangci lungkim huai mahmah maw. Ei sawl zong hi lo, ei bangci dia va hih ngawp kei hi lo inah amau i kipiakna le amau i lawpna tawh hih dana tuiphumna pen amau i khentat sitset ahih maninah bangmah naupang lua cih theih om tuan lo hi. Pasian sungah pen naupang lua cih om lo hi maninah a utte pen na kituiphumsak lel un, kisik lo ding hi uh teh. Tua hi maninah nu le pate zong message zong ong khak zong om, phone tawh zong ho om inah lung-iai kei un. Amau i khentat sitset ahih maninah naupang na ci se kei un. Tua a kituiphumna hangin na lamdang khat hong piang zaw hi na innkuan sung vuah. Tua hi maninah hih pen hi lo maw le i thungetnget. I taten tuiphum ding ciang en bang hang a khak ding? Idea. Hih Pentecostal tuni-a pawlpi in bup in i zat pen bang hi lo maw i deih aina i pawlpi sungah. Tua hi maninah i tate tawmkhat lawp dinga amau i thanem nading lamin pen na hanciampih vet kei un. Tun zani khawng bang pen ong ngen ngaungau ve. Ka nu le ka pate ngetsak un ci ngaungau ve. Kingaihsut huai mahmah maw. Tua hi maninah tuna pen kei veina hi maw. Tua ci pau kung cihna hi kei. Ahi zonginah i tate a dinginah nisimin antangin thu ngeninah ahi ding humunah ong hi tak uh teh en kham kik di maw leh. Tua pen ngaihsun un. Hih dan ni ong suak den lo kha ding hi. Hih dan khuahun pen ong pai den lo kha ding hi. A hun na neih lai unah hoihtakin na khentat un. Tua hi maninah tua pen ken Sunday School Director ka hihna, ka veina khat tawh kong ngen ahi a, ahi zonginah no kizawhna pen thupi zaw hi. Tua hi maninah deng ciangin zong tua a kizo teng pen kituiphum kik dinga a ut lai khangno sungah zong a lawp om inah tuate zong kituiphum nuam nuam maw le zong kilet khan hi. Tua hi maninah tua teng ken a tomin hang ngen hi ngei, lungdam ei. Ko zong nupite i thuzaksakna tomno khat hong nei nuam ing maw. Lungdam hong ci masa nuam ing ei khangnote tungah maw. Sani ni pen ko a ding hi na Sunday School, hi lo, CM te inah hih dana kha khanlawhna hong tungsak maw. Tua hi ciang amau hong zang inah tua pen semti lo hi cianga maikal 12, 14, June 14 ni pen, Sani ni a pen WL service om ding hi cih hong zasak nuam ing ei. Tua khit ciang fundraising ni ding tawh hong kituak ai ciang maw, tua ni pen 14 ni pen kigim lo kha leh cinah 13 ni maw, June 13 ni Friday ni a pen fundraising na ding i vante maw, bala chang caw bawl ding i cihte tua ni a hih ding hi hang cih. Hih tangah a kuam bat ciat hong zawn kawm le hong zasak hi ngei. A mun ding pen Nu Nene minah ko inn ah hih ni, ken a van teng nei ing ci ciangah amah zong lungdam ka nei maw. Itna tawh kipiakhia inah amau inn a zang dih ciah lungdam a ngang inah nupi a kuam bat ciat tua tengah Nu Nenemte innah kituah inah i gel dingte, i bawl dingte bawlkhawm ni cih hih teng pan hong zawn kawm hong zasak hi ngei. Tua khit ciang Nu Nenemte inn leisa pen hong en, a hiang zong hong zasak ne maw, vaipa Nu Nenemte inn leisa tengah ready khin pak lo kai ciang zasak nuam, hong zasak kik ning cih hi ei, lungdam ei leh. Tuni Pentecost Day pawlpi nai ni mah bangin ah tuni a pawlpi Pentecost Day pawi hong la an hong vak ding innkuante tungah nakpi takin lungdam mahmah. Tuna amau innkuante hih lamah tutna i zat ngei mah bangin ah hong tu phei uh le uh cin tua masa in ah tua tuni a pawi an hong vak ding Pa Thangte innkuan maw, ziah mai-ah tu phei le uh cin tua hong sam masa ing e. Tuni in ah i pawlpi sungah Topa'n in Pentecost ni-a pawlpi a phuh ni-a Kha Siangtho in pawlpi phutin Kha Siangtho khanlawhna, tua ni-a pawlpi member mawh kisik kikten Jesu min a member mawhna lamah bangin ah tuni in ah i local sungah Topa in hih banga Pentecost Kha Siangtho kha khanlawhna kizomsak Jesu Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mihing khat nuntakna pen leitung bup sa manpha zaw hi in ah Topa Pentecost ni-a Jesu Khrist phuh pawlpi, Jesu Khrist a um mite mawh a kisik tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum hi cih. Tua pen Jesu Khrist in a phuh pawlpi hi a, a sisan tawh a lei pawlpi hi a, a kha tawh a phuh pawlpi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pentecost tawh kisai in ah ei pawl hih thu um mite bang hanga Pentecost i cih in ah pawl dang mi tampi takin ah pen Pentecost i cih pen ni 50 pawi ci in ah, hi mah taleh Israel mite kiangah Topa in salsuahna Egypt gam panin ah a suahtakna a piak ni 50 a cin ni-a tua salsuahna Egypt gam pana sila suahna pana hong honkhiatna Topa Pasian cin phawkna in ah pawi thupi in zang un ci in ah Judah mi Israel mite lak pana pawi thupi mahmah zat khat hi in ah tuni in pawlpi hun ah bang hanga en, bang hanga tuni in zang hiam cih leh tua Judah mite i Pentecost pawi a zatpih lo in ah tua Pentecost pawi ni mah in ah pen Topa in Mate lian 16 neu 18na sungah hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding a cih mah bangin ah tua a pawlpi a phuh ni na dang bang khat leh Jesu Khrist in a pawlpi a sisan tawh phuh, a kha tawh phuh, pawlpi a phuh ni in ah tua pawlpi a um bek tham lo, tua pawlpi sungah a kipawl mi khempeuh a ding in ah pawlpi birthday man in ah tua ni in ah, tuni in ah hih pawlpi, tuni a Pentecost ni pen nakpi takin ah thupi mahmah in ah, Pasian ta ahi lo kim lai, Pasian ta i suah theihna, Pasian pawlpi ahi lo, Pasian pawlpi suah theihna in ah vantung kong honna tawhtang a kihon ni hi in ah Jesu Khrist tawh pawlpi khat ah i omkhop ni mah bangin ah nakpi takin ah tua Kha Siangtho in a tawntung in ah thu um mite tung om tua ni in pawlpi a kiphuh tak ciang bang hiam cih leh tua ni a thu um mi mawh kisikte khempeuh in ama min tawh mawh kimaisak lan a lah mah bangin ah tua hun sung tektek in ah i pawl i local sungah Topa Kha Siangtho na hong sep pen nakpi takin ah pawlpi bup i thungetna hi in ah mailam ah hih Kha Siangtho meikuang hong kizop suaksak in ah nakpi takin thungetna zong pang semsem ding hi hang cih zong pawlpi in tawh ngen thuahtuah lai ing. Tu in ah thuzak, sum neihsa uh tawh biakpiakna hun i hi ding a, tua sumapna neihsak in Sia Thang hi ding in ah tua sumap sung in ah pen la, kei in tawh langsa ding in ah pen Grace Nuam, Nu Nuam, Nuamte lawmta maw, tua lawmteng ci ni. Tua sumdon hun sungah lasa ding ci khat tun sumap ding Sia Thang. Ama samto ni le. Sumpi hong dawnsak ding Pa David Ong, Pa Thang Ngai Lang, Pa Zen Lian Thangte pulpit ang lumzuan dingin ah zahtakna lianpi tawh kong sam hi. Sumpi ap ahih manin ah thudang hel lo in sumpi ap pah ding hi hang. Zahtakna lianpi tawh dingkhawm dih ni mipite. Neisate, nipi sumpite, khaigah anpal, anteh theipuamte a kipanin sawma khatte Topa khutah apna nei ni. Ka lung uh dam hi Topa, nangmah na hoih hi. Zan nitakin Topa, ka vekpi un Topa nong lumsak a, zan hun teng tonpih in, zingthawh nuam ang thawhpih in, biakpiakna siangtho, aw Topa, zam thei dingin nuntakna hong tonpih vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Thukhun tate tui le kha tawh ka suah kik ni uh, vankhua le tui ka tan theih ni uh, Pentecost Day ni manpha a zo thei a muak thei a nong tonpihna hangin lungdamna a lian mahmah Topa kong tangko uh hi. Tuni maw Topa, hallelujah, ka langtang mahmah uh hi. Piakkhiatna Topa, khaigah antehte tawh, theigahte tawh na maipha zong innkuanten lei thupha van thupha ngah ngiat ta hen. Leitang hoihsak ding a hong kamciam Topa, leitang hoihsak inla, gahpha semin Topa, Topa aw, nangman hong phungvuan a thuphate hong dipsak ta in. Tuni citpiakna nipi sumpite sawma khat in kei a hi. Nong piak kei vua le hong guksak na hi uh a, nong piak vua, nong kisin vua le vantung kongkhakte hongin no a dingin na hoih kong piakna na mu ding hi uh ci-a hong kamciam Topa, sehsuah hong khen piakkhiatna tawh na maipha hong zongte, thupha guih le gah tawh Topa na tate hong phungvuh a Topa na gualzawhna nong muhsak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Lamdang ka Pasian, na tate hong oplum inla, ka hunte uh Topa nong tonpih khin a, a om laite hong kithuahpih zel in hong makaih inla, tuni-in piakkhiatna namcinte, aw Topa, hiah paak, aw Topa, hoih mahmah in ah nupite in pulpit hong zepna zong, nupi department-te mahmah zong thupha hong piaksak ta in. A gim a tawl, aw Topa, a nu Gel Cing ahi zongin amau innkuante zong hong mangngilhsak kenla thupha hong piaksak lai ta in. Tuni piakkhiatna namcinte na minthanna thupitna suak ding lunggulhin, min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ap uh hi. Amen. A nuamin tukhawm kik ni. Hello, hello. Hello. Halleluiah. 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 Tuni cidamna hong pia Pentecost ni manphate hong zangsak i biak Jesu min ka phat masa hi. Ina i tuni kong lasak ding uh ahih leh Pentecost ni khanlawhna ci-in Sia Michael la phuah hi. Pentecost ni kha bangin ka khanlawhna hong pai mi khempeuh tungah hong tungsak in. Mi khempeuh in gupna a ngah theihna dingin mei le Kha Siangtho in hong baptis kik in. Dam lo mi khempeuh tungah kha damna in, natna lamkim thuakte kiangah taksa damna a thakin Jesu minin hong tung zel ta hen. Lungdam takin i ciah kik theih nangin ah hong pai un sanggam unau khempeuhte. Topa thupha sang nuam khempeuhte in lungsim le citakin nong ki-ap nak leh gen zawh lo thupha namkim na sang ding hi. Dam lo mi khempeuh tungah kha damna in, natna lamkim thuakte kiangah Jesu minthang ta hen. Phatna tawh khankuang lui a tate Topan mailamah hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah phatna kizom in ah sam kik ding a, Zion Khuaiten Mil pawlte a samto hi ni le, mah lukha siang lungmuan khutbetna tawh khutbeng zia ni le. Luankhi puan bang nul om lohna cih cem. Hello. Luankhi puan bang nul om nawn lohna uh, sunggil kial lai dimnem dangtak om lohna uh, si le hing a gim bang khen lohna mun, lungdeih teng kipna mun, tuang tun kal ngak lak e. Aw ka letna sim lei in, tu a nei lai tengin buaina bek ngei lo e. Emmanuel gam tuang tun kal ngak lak e. Buaina sim lei nam le nam kideihna, kisimmawhna sim lei Ishmael gualzawhna. Hih zong thuciam ta tawh gam luah khawm lo, sila nu le a ta hawlkhiat in om uh hi. Aw ka letna sim lei in, tu a nei lai tengin buaina bek ngei lo e. Emmanuel gam tuang tun kal ngak lak e. Buai ding buai lo, buai lo ding teng buaipih. Esau in an nek khat tawh in luahzah zuak maw? A pa lungkhel lo, a luah kik nawn hang. Aw hehpih huai lua e, nau bang kam ngeungeu e. Aw ka letna sim lei in, tu a nei lai tengin buaina bek ngei lo e. Jesu Khrist mi in Pasian pawlpi, Pasian mite pen de tua i la mah bangin ah Jesu Khrist mah thu neisakin i zingvaite zongin, mimal vaite zongin Jesu mah lianbelsak hi kei leng pen buaina beng ngei lo ding cih phatna langsa tate Topan thupha piaksak ta hen. In Pentecost ni Kha Siangtho nasia takin hong tungin ah, tua hong tun tak ciangin ah a nungta Pasian kammal hilh dingin ah in Peter hong din to mah bangin ah tuni in ah Pasian kammal eite tungah in Pasian kammal hanthotna hong pia ding Reverend Zam Suan Lang, Sia Suan No, amah sam nuam ta ahih man mipi khempeuh biakpi in ah dingto phot in ah, in Pentecost ni a Kha Siangtho in Peter zang a, mi khempeuh ama tungtawn a Kha Siangtho mite lungsim lawh mah bangin ah tuni in ah siapa nuntakna zang in ah eite nuntaknate sungah a kitangsamsak bang Topa na hong sem ding hi cih pen nakpi takin ah tua khanlawhna meikuang pen kizom den hi cih pen i phawksa mah bangin ah in lungdamna thubucing tuni a Jesu Khrist phuh pawlpi Jesu thu ngenkhia ding a tapa amah ap to hi ni le. Mipi na tup pah vawle, lungdam ei. Halleluiah. Pentecost ni thugen ding pen ka ci ling mahmah hi, lunggulh mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka lunggulh bangin ah nget cih bang hi thei lo a, senior pastor pa in ah nung nipi hong zangin ka lungsim a suak lua hi ci hong delh tak ciangin ah ka lunggulh le siapa i siapipa i lunggulh kituak ahih manin ah ka lungdam lua mahmah hi. Halleluiah. Tena Zion Quartet te i lasak zong ka sermon dingah ka teltel hi in ah, ken ka sak kei le zong khat tete sasak ding ci a, ka ci a ling leuhleuh hi in ah, amau tua nipi sa dingah hong tel lailai ahih cianga tuni pen revival khanlawhna mei bangin kizom lai ding hi cih pen ka gen ngam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gamluah tate pen bang ni panin kiluah hiam cih leh Jerusalem panin aw Pentecost ni Kha Siangtho hong tung a, tua ni a kipat eite pen lungdamna luankhia a luang theite, a nul theite i hihna pen dena i lasakte in hong tangko khin hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sim lai ni, i thulu pen thuciam tate bekin gamluah ding hi. Galati a lian 4 a neu 28 pan 31. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate i hi hi. Tua hun laitakin leitung ngeina bangin a piang mawkmawk tapa in Pasian Kha Siangtho hangin a piang tapa a bawlsiat mah bangin tu hunin zong eite hong kibawlsia hi. Ahi zong Lai Siangtho sungah silanu tapa in silanu hi lo nu tapa tawh gamluah khawm thei lo ding hi. Kidak kici hi. Tua ahih manin sanggam tawh eite pen silanu tate i hi kei a, sila ahi lo nu tate i hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni pen tua thugen ding pen lawp mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho a neite pen Pasian tate kici hi. Roma lian 8 a neu 14 ah bang ci? Pasian Kha Siangtho in a makaih mite pen Pasian tate kici ahih manin ah, tuni Pentecost le Kha Siangtho in a hilh mawh kisik kik a mawh mai nangin bang min tawh kituiphum, Jesu min tawh kituiphum mite pen gamluah ta i hi. Kineuse kei in, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Aw, na melneu lian tungah kinga ken. Na pilna, na siamna tungah kinga ken. Tuni-in na theih zahzah, na neih zahzah, na hihna zahzah tawh Jesu muang piupeu lellel cin Topa nang tawh na sem thei lo hi. Topa minthanna ngah ta. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in eite gamluah ta i suah theihna Jesu in singlamteh tungah itna hong lak hi. Nungin gen khin hang, Good Friday ni a zing ciang Jesu in a itna hong lak hi. Singlamteh in eite hong gawm hi, Gentile Judah khentuam nei lo hi. Aw, leitung in ahih leh hong khenkhen mah leh, singlamteh in Jesu in eite hong gawmgawm a, itna hong kilaksak teitei hi. Kihua nuam ta leng kihua thei lo, bang hang, Jesu in eite itna hong lak hi. Tua itna pen vangam Jerusalem tunga gamluahta i suah theihna ding thukhun lampi hong khunsakna hang i Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, Abraham le Sarah tungtawnin ah Pasian in nang sung pana piang na tapan gamluah ding hi ci-in ah kamciam pia hi. Ahi zong mihing i cih pen Pasian kamciam kingak zo lo pahpah e. Pasalte in ngak zo zaw deuh le kilawm hi, Lai Siangtho dan hi leh. Sarah in Pasian in ta hong piak ding pen i silanu tung pan hi kha ding ahih manin ah i silanu tawh omkhawm in. Pasalte a tamzaw pen zite thu kimang lel hi. Thu mang in ah omkhawm in ta nei ahi zongin ah, hih tangthu kong sut kei ding a, Pasian in nang sung pan, Sarah sung pana piang na tapa bekin gamluah ding cih pulak ahih manin, mihing lam pan kamsiam lak, thusiam lakte in gamluahta hong suaksak thei lo a, Pasian kamciam bekin gamluahta suaksak ahih manin ah, Sarah sung pan tapa a pian loh phamawh i Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni sanggamte, aw, i Topa Jesu ni 40 sungah a nungzuite vaikhak hi. Aw, mi khempeuh keima nungzui suaksak in, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphum un ci. Lungdamna thu mah kituiphum mite in gupna ngah ding hi. Mawh kisikkikna le mawh kimaisakna thu ama min tawh Jerusalem pan kihilh ding hi ci Luka sungah. Amaute in ngak ngiungeu tua Kha Siangtho ompihna, tua Kha Siangtho i makaih ding lunggulh mahmah in thu ngen ngiungeu in a omna sung laitakin, dena i chairman pu in zong gen khin. Kha Siangtho nakpi takin na sem a, amaute ngak loin sem pah hileh Topa Kha Siangtho lamlahna tel lo ding a, aw, bangci sep ding cih thei lo ding. Pa na ci zel a, Tapa na ci zel a, a koi pen hi ding hiam cih lungkhamna tawh kidim ding hi mah leh, Kha Siangtho i cih pen thuman lamlak, thuman lamhilh Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho amaute ngak ngiungeu, thu ngen ngen, thu ngen ngen. Aw, thu ngen ngen, lametna tak tawh thu ngen ngen. Aw, a nungzui pa uh, a muan mahmah pa uh, Olive mual pan a kilak lo tai takin, lungleng khuangai takin om hi mah leh, Topan note hong uh ding Kha Siangtho kong pia ding hi ci kamciam ahih manin, tua kamciam pen sawltakte in muang mahmah hi. Eite zong tua muangte hi, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni pen ko Cardinal Health MMS Department teng i ni hi le kilawm pongmawk e maw. Pa Kap tawh hiah Pa Thang tawh khu teng thum pen maitai mahmah na sem khawm hi na. Pilna hong pia Topa tungah i lungdam koh ni pen Pentecost ni ahi pen thupi sa luai veng. James sungah bangci tunglam pan a kingah pilna pen lungduai thuman itna nei ci maw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Eite tunglam pan a ngah pilnate hi hang, halleluiah. Tua pilna pen Kha Siangtho pilna hi. A ki-it lo teng ki-itsak, kilem lo teng kilemsak hi. Tua itna a nei Pa Thangte innkuan Pentecost ni lak ni-a sermon ka ngah zong ka lungdam lailai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in la tampi tak zong ka lungsim ah hong suak in ah, tu sung pen i Zion Laizai Nemte, Mizo te lamna ngaingai in khitui luangluang pongmawk e kei. Tuzan bang nai 3 nai 4 kim pawl ka khitui luangluang pongmawk e. Zion la ka lung ka bil kha Zion la bekbek hong paipai e maw. Aw, hih leitung dena la kisak mah bangin ah, hih leitung pen maw, aw, buan, luankhi buan mang nulna, hih kahtam lawhna gamah i nuntak i ip lah ding khat zong om lo hi. Kei bang no bangci na lungsim om tam, hauh ding khong ka lungsim om ngiat lo. Ka neih bangbang tawh lungkim ding, Topa min phat dingin Jesu Pasian thu tangko ko ding. Situi khate ci bang sung lungdamna thu tangko ko dingin maitai mahmah ding, lamlam lel ding cih pen ka lunggulhna hi. Halleluiah. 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 Jesu in bang vaikhak, Pa min, Tapa min tawh a suak ding, a kituiphum dingte pen bangci mite, ama nungzui a suak mite pen kituiphum ding ci. A kituiphum ding i cihte pen ama nungzui i suahsak phot kul hi. Ama nungzui a suakte pen bangci nuntak cih i hilh phot kul hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lungdamna thu, um a thu, tui a kiphumte in gupna ngah ci, ei tak ciang tua lungdamna thu in bang hiam cih i kan kul hi. Lungdamna thu i cih pen Korin masa lian 15 neu 2, 3, 4 te bang ci. Jesu a sihna, kivuina, thawhkikna pen lungdamna thu hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Tua a umte i hih manin a lamlam theite hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Aw, mihing lam pana hong piang Ishmael, hong suak hi nai lo, hong gai bek pen thuciam tapa suah nading nu simmawh hong kipan pah hi. Aw, aman mu thei lo, hawlkhiat kipan pah hi. A tate hong kimawl laitak, simmawh bawlsa leuleu ei tak cianga, hih silanu tapa le i tapa Isaac in gam luahkhawm thei lo ding hi ci hawlkhia leuleu hi. Tunin buai ding buai lo, a tuamtuamte i buai a, i buaina sim leitungah Ishmael bangin gualzawhna, kiletsakna, ahih kei leh a tamzaw mite in hong zo mah ding hi. A pil mite in hong zo mah ding hi. A siamzaw mite in hong zo mah ding hi. Ahi zongin ni tawp ni tak ciang thuciam tate bekin vangam luah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, i Lai Siangtho sim mah bangin, Ishmael bangin tu huna khang mite in eite hong zahko, i lamte hong cing, i khalate hong cing, hong simmawh, hong bawlsia hi mah leh, eite a mawk lamlamte, a mawk phatphatte hi kei a, aw, a nungta Jesu Pasian tel a, a lam diaidai, lam diaidaite hi a, tua lungdamna thu i upna hangin, aw, maizum ding khempeuh maizum ngamin, aw, tun le zua, aw, cin le tuai lakah singdang tangah i lenkhiat ngamna, tua lungdamna thu i tel man hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tuni sanggamte, i pianthak cil lai-in, Sianmang Jesu na bang ka san manin ah ka cin le ka tuai lai singdang ka tangtah cih sa ngeungeu. A tawp dongah citak lo. Aw, Jesu le pawlpi khawng kitawngtawngsak a om cihte ka zak tak ciang ka khitui luangluang hi. Jesu a itte in pawlpi a it lo phamawh hi. Jesu le UPC i pawlpi khen ngei lo ding hi hang. It khawm ding hi hang, bang hang upna, gupna i ngah theihna tua pawlpi pana piang hi ven. Tua i pawlpi simmawh ngei lo ding hi hang, Topa minthanna ngah ta hen. Aw, a ut nai lo UPC a i gam sungah a ut nai lo mite zong kaikhawm ding hi hang. Halleluiah. Aw, phamawh kei, singtan bangbang hong leng ta leh, Sianmang Jesu min hangin ceisak ngeungeu hunte khatvei ngaihsun pah kik leng, hih pawlpi bek hi lo leitung kiu li a om Zomi UPC khempeuh ngaihsun kik dingin kong sam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ken thupha ka gen nuam kei, thupha. Pasian gam le dikna zong leng thupha in hong zui ding. A kisap le bek hong zui ding hi lai hi. Pawlte khong thu ngenngen in a cidam tuan lo hi. Eite i dam loh ciangah i Pasian man lo hi lo hi. I zawn hanga Pasian man lo hi lo hi. I zawn thilthial mah tawh Topa maipha i zonna pen Topa lungkim zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Hauhna thu thupi ka sa masa kei, kei bang pilna thu thupi ka sa masa kei. I Pasian zahtak photphot leng tua pilnate in hong zui ding hi lel hi cih pen um photphot leng i phatnate, i biaknate pen suakta mahmah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gamluahta i hihna, gamluahta i hihna, gamluahta i hihna neu ngaihsut lo ding hiang. Esau in inn luah za, bemeh kuang khat lawmlawm tawh a khekna pen ngaihsun taktak le a thupha khempeuh a tanna dinga a lam a pialpial hi ve. A lam pialpial. U pen a pa Isaac in Esau thupha pia dingin a sap nangawnin, aman gamluah za thupi sa lo ei tak cianga leitung thupha tuamtuam nangawn a ngah ding kikhaktan hi. Tunin sanggamte, mi tampi tak hih UPC gam sung pan, aw, mun tuamtuamah, aw, hih upna thukhun panin mun tuamtuamah Pasian nasemin gilpi a ding nasem tampi tak i mu ta a, aw, i pate hun lai-in citak mahmah bang hang i, ei a tate hunah ut bang gamta i hiam? Jesu in tunin nang hong sam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitung min le zate en ken sawt kikhom lo ding hi. Tuna hong zol bawlbawlte zong ni khat ni tak ciang hawlkhia lel ding hi. Jesu na it tinten le a tawpna kham lukhung pia ding, Topa minthanna ngah ta hen. Sia Michael la, Sia Michael le Sutno la pen tu sung a nasep awm a ngaingai kai ve. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gamluah dang ken nei keng. Van Jerusalem thang nuam. Bang a le sia. Van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kuamah dang nei keng. A beng sa khawm dih ni. Aw Topa, kei a nan thupi lua, nang lo buang gamluah ding ken nei keng. Vantung Jerusalem thang nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kuamah dang nei keng. I mawtaw hoihte, i inn hoihte, i sum le paite kikengto thei lo ding hi. I ken thei ding pen Jesu. I upna bek keng thei ding a ngah, i gamluah ding pen tua Jesu bek hi ve aw, Topa minthanna ngah ta hen. Jesu a neite a dingin na khempeuh kicing hi ve aw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tunin sanggamte, aw Esau in a pa gamluahza, inn luahza thupi sa lo, thupi sa lo. Aw, bemeh kuang khat tawh zuakna hangin thupha namkim khempeuh tan lo in, Pa aw, pa aw, thupha khat bek om lo ahi hiam? Thupha khat bek kei a ding om lo hiam? A cih hun nangawn a pa in bei ta hi. Om nawn lo hi, a cih hun om a. Tunin eite zong hun nunung hi ta hi tun. I Topa Jesu hong pai kik le hehpihna hun bei ta ding hi. Aw, hehpihna hun bei ta ding hi. Kizolzol cihte om nawn lo ding a, situi kha piangthak a, Jesu min a neite van kim lai-ah hong pito ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw, Topa minthanna ngah ta hen. Kha bual ah pen ka lungsim ah hong suak mahmah ve tu sung. I Topa Jesu a mi siangthote hong kaikhop ni. Mi tampite kinusia ta ding a, situi kha cing lo a na tham ding aw. Ka sialsial ciang sin lai hong phawng lua cia. I Topa Jesu hong pai kik hun tak ciangin a situi kha tawh i pianthak kei leh, hih tutna i tut dimdiam hang, hih tutna i tut dimdiam hang, lakto ni taktak ciang i gimdiam. Ka sin lai hong phawng lua mahmah teh sanggam. Aw, Apostolic UPC biakinn ah ka kikhoppih hi lo maw hih pa? Bang hangin sa lua, sa lua ci-in huan lakah kap ngeungeu hiam, kap ngeungeu hiam? Nang le kei mawhna hi khak ding pen lauhuai hi. Tu-in veina nei ni, itna nei hi. Aw, a tel nai lote, thei nai lote, Jesu min tawh kituiphum nai lote, a tel theihna ding Topa nang le kei tunin hong sam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Aw, halleluiah. Aw, leitung ahih leh kidemna bekbek, min le za. Aw, min deih vang deihna bekbek, vang deihna bekbek. Vang deihna khang semsem, Jesu itna kiam semsem, khat le khat lamkhawm pipi, ken gualgual, ken gualgual. Ahi ta zong ei Jesu Pasian a neite, Jesu it i tak cianga, Jesu nei i tak cianga, ki-it lo dan khatin i om hang, i ki-itna tua Jesu Kha Siangtho in hong gawm zel, hong gawm zel. Aw, puk ta leng i thawh teiteina pen tel tuam ta Zion tate hihna Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kong it lawm gualte, i zuih lampi limtak ngaihsun pha. Tualphuah tuang lam thawn a pai na hi hiam? Jerusalem Pentecost ni-a hong kiphut lo, hong kipia lo gupna, tuiphumnate pen tualphuah tuang lam zuihna hi. Pentecost ni-a Kha Siangtho in Peter tungah a hilh, na mawhna uh a mai theihna ding Jesu min tawh kituiphum un ci-a Peter thupiak banga a kituiphum mite pen Jesu kamvaikhak banga a kalsuante hi a, Tuate pen thuciam tate hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tualphuat, aw, mite phuah tawm Lai Siangtho sungah om lo. Na zuih khak leh tuni nong ciah kik in, tuni nong ciah kik in, kongpi kiang hong lai hi, Topa in sem thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni Topa Kha Siangtho eite hong makaih den hi cih pen nakpi takin phawk hing. Halleluiah. Ka lung a nuam thei lo pen bang hiam cih, lungdam ko khawng om ciang, pawi khawng, la khawng om ciang, revival om ding pen dah mahmah leng kilawmsa bong mawk kai ve pawl. Aw, Kha Siangtho nasepna i cih pen kikhaktan thei lo hi. Topa in hong ompih peuh le maw, lamkual sese kul lo. Kikhaktan thei tuan lo, Topa adingin kuankhia veve. Aw, khat teitei hong lam veve, khat teitei hong kap veve. Tua hi tak ciangah i lungsim kihong mahmah ding. I lungsim suakta mahmah ding. Kha Siangtho aw, nangmah nong makaih bangbangin kei kizo in cin. Biakinn pai hi leng pen lawp lo cih bang ngei lo ding uh, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin gamluah ta hihna, thuciam ta hihna. Aw, Esau bangin min le za deih manin, sum le pai deih manin i zuak kha hiam cih pen tuni-in ah pawlpi mite thei kang, sia tampi takte ka seng khaw nuam hi. Sum le pai, neih le lamte i cih pen a bei hun om ding hi. Sum le pai, neih le lamte i cih pen sawt lo lo ding hi. Tu-in tai ziau thei hi. Kei bang pen ka thungetna, Topa, USA tung buang kha hi teh, nu le pa le sanggamte a cinat hun, a kisap hun hong huh zosak inla, kikhop pongman kikhawmsak inla, lungdamna thu gen ding na deihna mun hong sawl in, cih pen ka thungetna hi. Zani a vek a pang leng bel lem bang, Thangthang zingsang tung tho in ah, a mit khawng bawk kei in a pa, khangah hong ci e, ka cing ling gawp e. Naupangte zuau khem khol lo hi lai. Kituiphum ding ci. Kei zong Pasian nasem khat ka ci, kituiphum ding na hih leh, bang hanga kituiphum ding na hiam? Ka siate hong hilh dana a um hing, hong cih cianga, aw, na siate dong lai in, tel sitsia ding na cih nak leh na kiphum in, ci-a vaikhak kei veken. Nang lungsim sung um mah na kizawh nak leh na kiphum in. Tuni pen kha ngah nai lote a ding thu ka ngetsak ding ci vial e. Kei bang live pan en nen in ah, thu ngetsak kei takpi ahih tak cianga, Johan thumna a lian 1 a neu 4. Hih thuman thutak lampi zuihna hanga nuamna sangin nuamzawkna dang om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih thuman thutak i upna sanga a lungdam huai zaw leitung ah khat zong om lo hi. Tua pen Pentecost ni pan hong kipan tua Kha Siangtho vangliatna hang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pentecost ni Kha Siangtho in eite thuman thutak hong hilh hi. Hong telsak hi. Tua a um a zuite hi. Topa minthanna ngah ta hen. Aw, na puk kha hiam, na pukna mun pan tho potpot in. Hong tho kik in, hong tho kik in. I tut kawmpipi mah in a puk mi tampi om leng kilawm ka sa hi, ka mitkha kong muh ciang. Ka lungsim ah kong ngaihsut tak ciangin ah a mangmang om leng kilawm ka sa hi. Kha Siangtho kipuahphasak ding hi hang, Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho i lungtang sungah hong sem inla, revival khanlawhna meikuang in eite innkuan kim, mimal kim sungah hong lawng ngiat ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin tuni in eite gamluah ta hihna, thuciam ta hihna pen thudang ladang hi lo, hehpihna hang hi. Tua Jesu hehpihna hang hi. Hehpihna leuleu tawh i ngah hi. Tua hehpihna pen lungdamna thu kici a, tua lungdamna thu in si, tui, kha teci pang thum hi a, bangzah ta sisan na up hang, tui le Kha Siangtho tawh suak kik lo na hih manin, nang pen sisan naisan lakah kitomtom tawh na kibang hi, ci ve Ezekiel a lian 16na. Sisan a piangthak ta pen sisan a kitomtom ahih manin, sisan naisan in tuamcip ahih manin puan kong silhsak hi, ci. Na si teng kong sawp siang a, olive thau kong zut hi, ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni eite sisan a i pianthak tak ciang, i Topa lungdam, i Pasian lungdam ahih manin ah, eite a dingin lampi, thuman lampi, Jesu min tawh kituiphumna, mawhmaina, a ninte siangtho siansakna, mopuan silhna ci Topa minthanna ngah ta hen. Tua mopuan silhna a nei nai lo mite pen, sisan a piangthak i cihte pen i lamlam hang, guak tangah lamlam hi tawh kibang dei ve. Bang hang eite tua Jesu min tawh kituam lo i tak cianga, a lam hauhau hi mai ding hi ve. Ahi zongin tua Jesu min tawh kituiphum, Jesu puan banga silh, Galati a lian 3 a neu 27. Jesu puan banga i silh tak ciang, i zumna khempeuh bei ta, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Zumna teng kitat ahih tak cianga, Topa Kha Siangtho in hong ompih ahih cianga, lau cihte om nawn lo, zani naupangte ka et tak cianga, lau lo lo mahmah, uate pen, nidang lai zukham a cihte uh tawh kibang ve aw. Zukham hi lo a, Kha Siangtho ompihna kilana hi, Topa minthanna ngah ta hen. Tua banga i tate lamin khat le khat thu a kingetsakna pen, dena ia, Sunday School Director pa cih mah bangin ah, lungdamna lian mahmah hi, i khitui luangluang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah, a nunung penpen na ka gen nop bang hiam cih leh, i Topa Jesu hong vaikhak si tui kha tawh pianthakna pen gamluah za, gamluah ta i suahna ahih manin ah, tuni-in a suak nai lote suah ding pen ki-ap ding hi hang. Ki-ap den ding hi hang. Inn ah zong ki-ap ding hi hang. I khanlawh hun tak ciang zong thu ngen ding hi hang. Kibang zai hon lang suaksuak mai e, lamdang peuhmah. Hong suaksuak mai. Ai hong tuni sermon kai ciang sa kei ning. Suaksuak mai lamdang lua. Leitung hun pen a bei ding dan bekbek ka lungsim om hi, a lamdang dan. Ka kha pen Topa in hong la vat leh ka ready mah hiam cih lungsim pen kei pen hong guan mahmah hi. Tua hi tak ciang tuni-in eite thuciam tate hihna pen, thu dang la dangah buaina pen tamsak lo ding hi hang. Halleluiah. A tam theithei biakpiakna sungah, a tam theithei thungetna sungah kihel peuh leng Topa in eite hong makaih dingah nuam mahmah ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in eite thuciam ta gamluah tate i hi a, bangzah ta i puk phial zong tho teitei, tho teitei ding hang a, thu ngen teitei ding hang a, biakinn pai teitei ding hang a, Topa in ei hong piak a thuphate, thugen siamna neite gensakin, la siamte la sasakin, tumging tumte tumging tumsakin, Zion la kha late tawh Topa phatphat leng, eite a ding hih lai-ah vangam malep hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tu i Zomi UPC gam sungah pen ei lamlam dan, ei phatphat dan pen hong ki-en ahi ve. Tua hi tak cianga kiphatsakna, kiletsakna lamin la lo in ah, mite in eite hong en ahih leh, i tut tak ciang, lam i pai tak ciang, i pusuah tak ciang, biakinn lo ah i om tak ciang, eite pen thuciam ta i hihna pen bang a kilangsak ding, i gamtatna a kilangsak ngiat ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. I nasepna ah a gen hak lam a om lo ding. I hihna bangkim ah maitai mahmah ding, mi kim tawh kikhawl thei ding. Mite in eite hong et tak ciangah huate pen Apostolic UPC te, Jesu min tawh kituiphumte, gupngahte hi ve. A mai uh tang si e, lungdam huai si e. Amaute i pawlpi ah, amaute i khua sungah hong om tak ciangin ah, i gam in daihna ngah hi, cih min hong teci hong pang ding. Topa minthanna ngah ta hen. UPCI le tua khangno khawmpi pai ngei keng in ah, security kisam lo hi a ci ei ve. Min gamtatna tawh lak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Eite in zong lak ding hi hang a, thuciam ta i hihna pen hih lai bek ahi lo, i kikhop ni bek hi lo, i tuntunna munah lak hi leng, tua mahmah in mite kikhelsak ding a, gupngah mi hong kibehlap ding hi. I genkhiat khempeuh Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Lungdam. Tuna hunte a banna zomto ni na, khangno la pawl a samto ni le. Kha Siangtho a cih tawh Pasian min phatna ang nei nung. Zani mi kim mel lo ka hih ciang bua a sakkhialhna huam leng telsiam un. Tu ciangciang tonpi Topa minthanna ngah ta hen. Tuni a lungdamna thu tangko siapa Mualkham mah bangin ah, i zak mah bangin ah, thuciam tate cih pen i pianna, i pa man dinga, i pianna nu a man kul hi cih pen Pasian kammal mah bangin ah, Ishmael pen a pianna pa man hangin a pianna nu pen man mah bangin ah pen silata kici a. Isak tak ciangin a pianna pa manin a pianna nu thuciam ta, na zi Sarah tawh cih pen thuciamna mah bangin ah, tuaten gam a lo mah bangin ah, tuni in ah leitungah thu um mi tampi tak om mah ta leh pen i pianna pa a man bek tawh gam kilawh lo dinga, i pianna nu, lungdamna thu, i piankhiatna nu Jerusalem pana hong pai. Tuni a Pentecost ni a Jesu Khrist in ka sisan tawh ka lei pawlpi, kha tawh ka phuh pawlpi, lungdamna thu a ci, tui le Kha Siangtho tawh pianthakna i cih pen i pianna hi a, i Pasian a man mah bang i pianna nu zong a man kei leh pen gam kilawh lo ding hi. Pianna pa manna bek tawh gam kilawh lo dinga, pianna pa man mah bangin ah pianna nu a man kul mah bangin ah, tuni in ah Jerusalem pana hong pai lungdamna thu, pianna nu Jerusalem a nei a tate khempeuh tuni tun bek hi lo in ah, i nuntakna husan tawp ciang dongin ah, i omna gam kikhel mah ta leh a kikhel lo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Kawlgam ah hih lungdamna thu um in Malaysia pan kilamdang, US pan kilamdang cih pen i pianna nu taktak pen bel man taktak lo cihna hi. Nu man taktak in ah i thu man taktak leh pen i omna a kikhel hangin ah a thu kikhel ngei lo hi cih pen i nuntak hun sung tawntung phawk a, thahat ni om ding, thahat lo ni om ding mihing hi. Ahi hang i pianna, i suahna, i upna pen taisan ngei lo ding hi hang cih pen tuni in ah nakpi takin ah hong mawk kamtam hi lo in ah hong gen phapha nuam ing. Tuni in ah in Pentecost ni lungdam mahmah pawlpi bup an vak ding zahkhuap a lungsim a suak in Pa Thangte innkuan amau gen nop tantan, amau gen nop dandan a gen dingin amau Jesu min tawh samto hi ni le. Halleluiah. I biaka i thungetnate Pasian dawng in ah, Pentecost Day nuamtaka zang thei ding a Pasian i thungetnate hong dawng, ei teng hong zangsak i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Kicin nam nei kei mah taleng Pasian in ei lungdam ko dingin hun pha hun kilawm ngahsak in, i vekin ah i pawlpi sungah thusia lasia bangmah om loh nadingin no zong thu ngenin kong om a, i veka i thungetna Pasian in dawng in ah cidam taka hong kimusak hi ci Pasian tungah lungdam thu ko ing. Innkuanpih nun hong gen hen la, ken a tawpna lamah hong gen ni, naupangten zong a gen nop le amau gen nop dandan hi hen lo leh lungdam hi leh. Halleluiah. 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 Hun hoih pha pia biak Jesu min thanna hi ta hen. Tuni khonte hoih in Pasian ei teng cidam taka kimusak in lungdam mahmah in a, ko innkuan pen Pasian thupha pian lungdam ko ding zong tam mahmah in a, i neih ten cin le lungdam ko ko ding hi. A yang tuni lungdam ko thei taktak in Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Ko nau tung pan masa ni a, ko i ka sanggamte tungah ka lungdam mahmah maw, amau pen hong deihsak, nang hanciampih, hong it mahmah, ka siatna, ka hoih lohnate hong gen ngam nuam, ka sanggamte ka neih man ka lungdam mahmah hi. Amau, kei le Dokham bang i pasal nih ka hihna uh tawh ko kinai mahmah in, min bang, volleyball kua siam pen ci le ken ka nau ci den e, ka nau ci den a yang ama tawh ka hopih ciang nang siam kei te ken ci ziau e. I ka gen nuamna in ko, a kinai mahmah ko a kiciamnuih thei sanggamte ka neih manin ka lungdam mahmah hi in, ka u zong, ko zong high school zo khin aman ko na u vang deihsak, ka khesap uh ciang ko huhna ka nget uh ciang aman ka khesapte hong pian ama tungah zong ka lungdam mahmah in, Nomse zong tun high school teng zohpih ka lungdam mahmah in, amah tampi pahtawina tampi tak tawh ko innkuan hong lungdamsak ahih man ka lungdam mahmah in maw. Ko na vua ka maban ka neih laite uh zong thungetna phawk un la, ka sangkahnate vua nasepna sangkahnate zong pawlpi lungdamsak, nu le pa lungdamsak, innkuan lungdamsak hisak hen la. Tua ciang ka nu le ka pa maw zong amau tungah ka lungdam mahmah in maw, amau pen na hanciam ngiat amau citizen bang amau i en i mawk a ngaihsun hang maw ni haksa mahmah e. Ka nu bang amah hanciam lua, amah hanciam za ko lai khawng a hanciam hi leng ko i a kipil lo diam a de. Amah, ka nu, ka gen nuamna hanciam mahmah in ka nu zong ka pa zong maw, citizen te hanciam mahmah in tun hong ngahsak taktak ahih man ka lungdam mahmah in maw. Innkuan a cidam taka Pasian citizen te zong ngahsak in ka nu bang a ngah ni kei tho nai lo e. En hong tung ciang tho nai lo in amah bang Halleluiah cin awng gawp e. Awng gawp in thu khong ngen gawp in tu ciang tua en ka tho ciang tuni citizen a phi ni ve cin tua ngotte thei ciang ka zak uh ciang oh ngah hi cin ei zong lungdam mahmah in i khetui bang luang liang lungdampih mahmah ci hong gen nuam ing la. Tu ciang ka nu le ka pan USA teng tungpi in tuate zong ka lungdam mahmah, a hiang ka lungdampih pen ah i UPC upna maw, Pasian khat i upna hong makaihpih in amau tungah ka lungdam mahmah hi ci tua hi in, amau pen hih upna hong makaih kei leh kei kua lam ding, pek hi zong ka tungtam a keh kei bang ci ding cin a hiang tuate ngaihsut kul lo in a hiang amau i pawlpi ang kikhoppih, biakinn teng paipih, i upna teng makaih in amau tungah ka lungdam mahmah hi cin amau tungah leiba tampi tak ka piak ding nei lai ing maw. Amau pen kei in luahpih kei dih tawh maw. Ka leibate na piapian ngei cin amau tungah lungdam e, nong pai uh ante cin namta nit ni. Halleluiah. Halleluiah. Ko innkuan kicingna hoihna khat zong nei lo in ahi zongin Pasian min, Pasian tungah lungdam ko thei dingin tuni hun hoih Pentecost Day ni vekin i dawnkhop theih ka lungdam ngiat hi. Tuni ko pawi bek hi loin i vekin i pawlpi in i pawi hi ci ngiatin, den ciang zong an zong nek, ong nekpi ziahziah un la thu zong ko bang thugen siam lo lo in ahi zongin thu ong ngaihsiamsak un ci tua ong thu masa nuam ing. A masa in Topa tungah ka lungdam hi, bang hang hiam cih leh kei pilna, theihna, siamna, hoihna khat zong om lo a, ahi zongin amah ong nusia ngei lo, ong taisan ngei lo, ong it den a kei a dingin ka lawm hoih pen Jesu ahi hi. Jesu nei kei leng pen ka nuntakna huam mahmah ding ci hi. Kiphawk kik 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 kei bang. Tua pen Jesu ka muh khak, ka theih khak pen ka lungdam mahmah hi. Kei bang ka thungetna ka hel den khat hi leh, Topa, leitung bup ah nangma thu a thei nai lo ahi zong a thei khin mite tungah nangma thu sungah nopsakna, suahtakna ngah theih nading ci ngenin, na thu a thei nai lo mite tungah nangma thu hong theisak ngiat hi ci-in, hih ei zong i upna bekah om cing lo dingin Jesu i thei mah hiam cih maw? Tua tawh Tua tawh tha la zelin ka thungetna tua khat ka hel zel khat in tua pen Topa tungah ka lungdam mahmah hi in, a nihna hi leh pen ka nu le ka pa tungah ka lungdam mahmah hi. Amau gel mahmah in ka gamtat zia ding, huai zong ka pau zia ding pen i a hoih theithei in, a hoih nono in, kampau khong ka siam kei lo cia, ka siam lo uh cia, tua dan pau zo vo, a hoih theithei ci dan a ka nuten i ka om dan ding maw, a hoih theithei in ong gen. Ciang ka nu le ka pa in ko innkuan a dingin hih leitung i om sung lai teng pen i full time na semin, amau zong gimpipi in ko innkuan hong vak zo i men Topa tungah ka lungdam ngiat hi. Ka nu le ka pa zong sun ahi zong, zan ciang ahi zong, a nih buah thungen khawmin ka tui luang. Tua dan nu le pa ka neih khak pen hampha kisa mahmah in ko a dingin a hoih pen hong gelsak den in tua pen ko bang a tuamtuam taka thungetna banga i ko phawk khak lo dite khong ka nuten hong phawksak in cih tua khong a thungetna khong ka zak uh ciang pen kei a ding bang tha hong guan semsem maw. Tua ciang pilna ka nei ding uh zong hong deihsak mahmah in tua ciang tua pen amau tung pan hanciam vo hong cih ciang pen kei a dingin paka i tha ka lak denna khat hi maw, ka nu le ka pa tung pan hin. Tua ciang ka u le ka naute tungah zong ka lungdam ngiat hin, amau zong ka sangah kei bang clubs tuamtuam ah kihel in tua pen sum zong tawm bei lo hi ciangah amau in hong piaksak in amau tungah zong ka lungdam hi. Ok, tun ka innkuan mimal ciat ah kei i muhkhiatna kei a dingin amau i bang dan hiam cih hong gen masa nuam ing. Tua ciang ka pa pen amah thukhual in tua ciang innkuan hong vak in tua ciang amah zong an huan siam maw. Tua ciang la zong siam mahmah, amah bang soprano a sa gawp hi in maw. Ka nu pen a kizen in thudik in lamel hoih in tua ciang Pasian a muang ngiat khat hi. Tua ciang pen ka u Siambawi hi leh pen amah pen numei ahi, i hihna tawh aman hong telsiam in tua ciang ko innkuan a dingin vai bang hong ban maw, high school bang ka zoh nai lo hun sung ka u bekbek hi maw, ko innkuan ka zat uh. Tua ciang aman pen i hong makai tawh tuan thuk hong hong hi leh numei i hihna tawh amah bang, ken lui bang vua ka om lai uh ka u in zan ka lut diu ciang i hong lumbaihsak, hong lumbaihsak nuam mahmah hi bang. Aman phone ahi zong, tablet ahi zong ka gei, ken nei leng pen kha ko lum o ci ka u in thu hong hilh hi leh. Ka u tung hi leh pen amah pen thukhual in thudik in tua ciang hi ko innkuan bang an khong ne leng an bang kha veivei ciang upmawh lo a kihuan lo i kihuan lo om zel ahih ciangah tua pen ka u tung pen thukhual den in aman pen a tawpna i ken ne ning ei ken ngak dia cin tua pen ka mukhiat hi maw. Tua ciang ka u Dokham hi leh pen i kei sang nau zaw cia ken pen ka u dandan a ho pian ci ni maw, a hiang a hoih lamah. Aman pen kei hong nuisak thei zel in tua ciang i an huan tuamtuam hi i kei huh kisap tuamtuam ah ka nau in kei hong huh thei maw. Tua ciang ka thu zong hong mang ei ciangah tua Dokham tungah zong ka lungdam. Tua ciang Hoihnu hi leh pen kei a dingin hoihpakah bang bang thu ka tuak zong bang vai a piang zong pen ken i pau pipi a. Amah tungah pau pau in ken bel hong tel leng tel lo zong thei khangin a hiang aman bel hong ngaingai ciangah bel tua zong ka lungkim in tua Hoihnu vai khat pen tua VBS sungah i amah zong Pasian in ompih hinte i hong kapkap e. Tua ciang ken inn khat a bang tu zingsanga ken Hoihnu kiangah, Hoihnu nang bang hang kapkap na hia i kikhop sungin ken i tua thunget sungin ken cin bang hang, amah bang hang ci leh ken Jesu ka it hi ci ciangah maw tua Tua pen Jesu a theihkhak pen tua ka lungdam mahmah hi ka nau tungah. A thumna pawlpi melthei ahi zong lawm le gualte tungah zong ka lungdam mahmah hi. Note nong thungetsakna hangun ko innkuan hi ciang zong, hi ciang dong a gualzo thei ka hih mah bangin tua lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciang note mah in nong thapiakna uh tawh ko innkuan lungdam ko thei ka hih manun ka lung uh dam ngiat uh hi. Kei bang theihsa banga tukum high school zo kei zo in tua pen tua themcik sangvai them hong gen ning inla. Hih ngawng ok pen ken i tua neu piante, a ken i baipaka a gawng piante ci mai ni. Tuate pen ken guk ngah in tua teng lakah thupi deuh pen i beida le hosa hin pen. Tuate gela pen kei zong kidemna ken kihel kha in tua pen beida hi le pen nang tua zah GPA na ngah kul in tua na club na lut theihna ding hin tua dan khat tua a thu khat hi maw. Tua ciang tua pen i ka kidemna pen hi le pen physical health education hi in tua pen ken i online a test thei ke. Mi hi nation tuamtuam ah kidemna vua hin tua pen tua tengah ken a thumna ngah kha in tua ka lungdam hin. Tua ciang tua beida a ding hi pen ken i baipaka i leadership position ngah kha tua pen bang cihna hiam le makaihna khat, makaihna hi ka lawm le gualte club sungah maw makaihna khat ngah in tua pen event planner hin maw. Tua ciang hosa hi le pen zato lam a lunggulhte a dingin club khat hin tua pen ken i tua baipaka makaihna khat zong ngah kha in tua pen kei pen historian hin pen i ka club sung vua tukum sunga i laibu a bawl maw, limte zong lai at ai zong a tuamtuam ken bawl in maw. Tua pen ken zong kidemna khat ka lawm le ka gualte tawh ko hih khawm in tua pen um maw lo pia ko zong i hih state sunga high school tuamtuamte tawh kidem in tua pen ko group te in a khatna ngah kha in maw. Tua pen tua thu themcik hong gen pak leng tua ka kipat mah bang ko zong ka ci khong uh ling gawp e, bang ci le hih ka mai vua judge khat bek om in tua ciang ko i ka kampau dan uh ka limlak dan uh a tuamtuam amau mah dong lai in tua dan pen hin i ko thugen vai hi le pen flu shot hin tua pen hih flu shot a thupitna maw kum sima cih tua vai pau in tua pen i ko zong ka lung uh hi mawh ma ka vek vua ka khatvei ka kidemna uh ei ciang vua hin tua ciang ka lawmten bang thu thei hiam cih thei khang amau kei kiangah nang thu ngen o ci kei, nang mang muang ngen ung ci amau ka lawmten kei kiangah tua ciang ken i ka lawmte a dingin ka vekpi uan in thu ngen in ka kipat ma tua ciang tua khit ciang pen khatna ngah ka zak uh ciang pen ko zong ka lung uh dam lua in, tua pen thungetna i a thupitna khat ka phawkkhakna khat tua hi maw. Tua ciang tua course lakah i a thupi khat pen hi lai le pen work ethic distinction cin tua pen ko i sang naupang 621 lakah mi 42 bekin ngah kha in tua pen in hih na high school tungsiah pen nang i baipakah high school tan 9 pan tan 12 dong i nangmah i na mat ei zong a tuamtuam na kipiakkhiatna i leadership cih dan tuamtuam te lakah i ken tua 12 lakah kei pa kha ka hih man ka lungdam maw. Hin tua ciang ken stole zong ngah in tua stole a cihna pen hi i tua court sang gol zaw maw tua a san pen nungah U Lam Sian le U Sian Sang in zong amau zong i a awk khat uh hin tua pen i a san hin tua pen distinction hi maw tua zong ken zong ngah kha ka hih man tua zong ka lungdam hi. Tua ciang i tua ka stole tungah pin tuam thum om in tua pen khat pen PCT hin tua ciang khat pen hi le Beta hin tua ciang khat pen hi le Cool and Scroll hin tua pen tuate lakah a thupi deuh den pen kei ding hi le pen ka PCT hi maw tua PCT pen program hin i high school senior te bek in hih thei in tua pen tua program na hih theihna dingin nang zong qualification tuamtuam i na ngah kul in tua pen tua PCT program ah zong mi khempeuh a kitel hi lo e, mi 12 mah kitel ngiat in kei zong tua tangah pa kha in tua program sungah pen hih zato sep theihna lam hi maw. Tua hin tua ciang tua na i certify na i na sep theihna dingin pen nang exam na pass kul ngiat hin cin tua zah mat na ngah kul ci dana om in tua pen ken zong ka exam pass kha in tua pen ka lungdamna khang semsem hi cih tua mu kha ing maw. Hin tua ciang tua khit ciang medals nih om awk ing, tua pen ka medals khat pen hi le pen a gold deuh pen hi le pen tua bai paka UTM pan hi college khat pan university khat pan ken i college credit i la i bai pak a la la kawm hin tua pen i ka college credit pen 24 hours credit ngah in tua pen pass in tua pen tua hanga tua medal ngah hing ci hin tua ciang khat pen hi le pen ka hosa kidemna vua pen khatna ka ngahna hin tua pen ka hosa vai uh hi le i mai kal kik a ko i tun nation tuamtuam, country tuamtuamte tawh kidem dingin maw, tua zong thungetna hong phawksak un ci tua hong i gen lai in tua ciang kei i maban ding hi le pen kei ka college kah sawmna hi le pen Cumberland University kici hin tua ciang ken pen nursing major sawm in tua ciang i mai sang kah kik fall 2025 ah kei kipat sawm in tua pen thungetna hong hel lai un cin tua teng gen nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah maw, tuni Pentecost ni hun pawlpi nuamtaka i zat ding pen kon kuanin Topa tungah lungdam koh theih nadinah hun nong piak manunah pawlpi mi khempeuh a neu pen pa lian pen dong upa makai khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih lungdam thu ko ing. Hinah ka lungdamna uh pen tam mahmah inah ka Lai Siangtho thubulphuh maw, kei ka Lai Siangtho thubulphuh in pen Late nambat 118, tang 24. Tuni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi, ci hinah. Tuni pen Topa in eite a dia ni hong piak ni maw, Pentecost ni. Ama kiang tun theih nading thuman lamping lah ni. Jesu min tawh tuiphumna, ama thu limci thu manpha hong mop ni, ni siangtho ni manpha zang thei hih manin tua mahmah zong ka lungdam kohna bulpi uh hi pah hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Ka lung uh pen dam mahmah inah, ka lungdamna zah un zong gen thei lo kha thei maw. Ahi zong lungdamna le gennopnate Topa in thei dinga, hinah ka gen theih dan danin ken zong hon khat mah zong Topa hoihna ka lungdamna kong gen nuam a. 2009 panpan ning ei, hong bul pat to pian ning inah hiang, hong kan kuat to mang pian ning in maw. Hinah 2009 pen bel kha 8 kha inah pen ka pa uh maw, Ko Thang pen Mali pai tua panpan di, a beisa ate ahih le sau lo tai ciang tua pan inah khangthak hun zaw deuh ci ni. Hinah tua pan inah Topan amah pen thupha hong piaksak ci di, cidam nang pia inah, cidam inah Mali va pai inah 2009, kha 8 kha, kha 8 kha inah tu Mali pai inah, tua Mali a pai a kipat pen Mali zong tung pah khol lo, lamkal ah zong hon tawlkhat tham inah, Mali a tun uh ciang dam lo sa khawng mah a tung suk mah uh, pah uh maw, hiah ko kei ute nih le Khai Deih, ko Hau Niang Ban Hau lawmpa Sia Khai Deih maw, amau teng li a ton suk hinah, kei lawmpa ciang pen amah dam lo phadeuh mah aih cianga dam lo sa mah tung suk inah, Mali a pen kum 4 om sung a dam le dam lo bel kihel toto e, dam lo lam tam, tam mahmah inah, na sem zo lo, na sem lo cih pen tam mahmah inah, tua sungah pen amah zong lungneu mahmah, ciah lam di bekbek hi ne maw, ka kihona uh pen. Cidam a nasem hi mah leng zong mi khuh nuai a nasem baih lo hi, pau thei lo, ei a din baih kei, kei pen dam a na ka sep zaw kong sum ka ngah ciang kong ciah di cih vive hinah. Aman tua haksatna, haksa sak luat a gen pen lah en i vat haw khat di lah hi sa lo, hehpih huai kisa veve maw. In a hiang ka lungsim khat a bel hi thei sa vet lo e. Mi Mali pai ding kithawithawi, Mali paipai in nang nong ciah di bel hi thei vet kei cinah. Kei zong thu ngen ka lungsim khat a pang pah maw, thu ngen, thu kei hanciam theih tawpa thu ngen. Amah bel kiho nak le ciah di hi den. Hinah ken bel thu ngen ni ei ci. Ka nu ka teeknu in zong aman haksa sa lua hih tang mataw, hehpih huai mate cin maw, amah bel a thukhual mahmah ih cianga hin. kei nu le kei pan bel hong ciah hen, hong ciah hen, kamsawl tangtang di zom kei. Ci mahmah bel ciah lam di hong mahmah e. Hi inah kei bel ka lungsim khat a pang mahmah thu ngen ngen inah, amah la dam lo takpi mah ih cianga kal khat, kal khat sungin nasep thum vei a lut ci. Dam lo, a ciah hut zong om in cin, tua ciang banga haksatna tuamtuam tawh zong hi in cin, tuate sungah Topa inah hun, ni khat khit ni khat teng zawhpih inah, amah bang bel dam lo lua, sum haksa lua ih cianga, sum pen ko dalkhai pan khak ding vaihawm ta e maw. A zato lupna di khawng, a nek a dawn di khawng haksa ih cianga, tua laitakin pen, hiah U Tuan, Sia Tuan puten maw, ko Don Cin Donte, teng li val a khak ding pen, aman Mali ah na tho e. Tho inah ken dalkhai pan inah ko Don Cin Donte sum pia, teng li val bang pia in tua sungin pen hih mun na ding din bel nak kingaihsut keng ei maw. Lungsim neu mahmah min, mi Mali pai in a zi a ta uh sum khak ci a ki-eng mahmah e. Ken bel ama zat ding, ama zato lupna ding, dalkhai pan a khak ci leng maw ci. Ka lungsim bel neu in tua laitak Topan thei lo ahi ta maw. Thu zong ngen kisa lel vek aw ci kei tua laitak. Ka lungsim neu mahmah. Inah tua teng tawh thu ngen inah ka teeknu mahmah in zong thungetna tawh hong huh huh inah aman pen bel zingsang nitak pen thunget an duh a duh hi mai ei, Nu Dim in maw, ka teeknu ka nu na pen thu ngen ngen inah zingsang biakinn thungen pai le zong ka inn uh hong bang inah a hiang ei tho nai kei le aman kongkhak pan thupha hong pia e. Thupha hong pia in zingsang nitak pen ka inn hong tawnin thupha hong pia, thu ngetsak in tua teng hun sung mah ai ta maw, U Thang Zop Thang in pen, Pasian na innkuan a dia hong sawl ahi ci ka inn vong pai inah Lai Siangtho pen, Late 91 tang 14 maw, itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sanna ka koih ding hi. Topan no a dia hong sawl hong piak ahi ci. Kei zong ciapteh pah maw, lot ngah 16 ciang om ei tua. Tua pen 1 pan 16 ciang ken bel kei ai peng dia lai inah lot ngah. Sim zel inah tua teng tawh tha la to zel inah ka lungneu ciang. Tha la zel inah a neu kuauna bangah, Topa pen na buk nadingin bawlin, Sangpenpa nang hong huh dingin bawl khin na hih manin, nang tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi ci maw. Tua sung pen ama dam loh loh sung ai ve. Ko Thang dam loh loh sung hin ken tua teng tawh tha la e maw. Zingsang ka thawh ciang tua lai khong thungen bel kihat ei. Thunget pai khong hi tua danin pai suak leng bel Topa lungdam mahmah in um ing. Zingsang biakinn pai i ta teng mah kikai leilei e. Ko Thang khualzin a do kham bel kha khat bek pha pan ai ve. Hi na i vei i tak a i tate kai, i nung a pua, i mai a pua maw, kikai lingling a biakinn ah a kipaipai hi na, Topa in ah, thungetna teng za in ah khat khit khat teng gualzawhpih in ah, i Topa pen i bukna dingin bawlin, Sangpenpa ei hong huh dingin bawl khin i hih man a maw, ei tungah siatna hong tung lo ding, inn sungah gimna hong tung lo ding cih pen ka upna le ka lametna le ka thalakna hi na, tua teng tawh hun teng paito zelin, U Thang mah in thusuak hong nei in ah, no pen USA na pai ding uh na hiang haksatna tampi te om ding, tua khempeuh Topan gualzawhpih ding, vanleng tuan dan di tentan di ci e. Tua pen ken mi theih di kei lau e maw, ka zakta. Gen kha ngam lo. Gen kha ngam lo na hiang a la um pha lo. Siang gen leng um pha lo na. A hiang ka lungsim khat a la a USA khong la ut mahmah i cia maw. Topa deihna khong ai khat ta maw ci. Ina sim hi ina ko. Sim hi ina, hi ko, ka pu maw, ko Thang i pu, Pu Dodo pi tawh, kei u Pau tawh. U Thang tawh ko innkuan teng tawh ko, nu ta teng tawh ko, vanleng tung tuan ding ko tentan e. Kai nu pen, kai nu pen a vanleng. Ko nu ta teng pen a vanleng tung a tuang, USA pai hi tai maw tua. Ka tentanna vua amah pen a hawl hi na. Ko Pau pen a khalang khat, Pu Do pen a khalang khat. Ko teng in a ven bel. Lawmpa inn lam ciah dia. Vaihawm hawm laitak a ko USA pai nading tentan bawlbawl mai. Ai, ken tua teng Topa hoihna simsim, Topa hoihna gelgel in tua teng pulak nuam lua maw. Topa na mite mai le nangmah hoihna na mite mai hong pulaksak o, hong gensak o ci e. Ai a nga la Topa hoihza ka gen theih lo dih la lau maw. Hi na, cih dan teng hi na, Topa in gualzawhpih khat khit khat hong gualzawhpih na. Tua teng hun teng tawh, a kah lak bel haksatna bel tampi om e, ko ka vokpi kawi khawng hi, hong sihsan, sihsan ci mai leng. Cih dan tuamtuam, haksatna tuamtuam kithuak in a, himahleh leh Topa in gualzawhna teng pian, amah pen USA pai theihna dih lampi hong kihong in a, 2013 January kha in a amah USA hong tung, tua USA hong tun tak ciangin a ko sap nading vaihawm U Dote, hiah ko tuantuan pute, ko Vungte mah tawh, vai hong hawm pah in ko zong, inn lam pan passport bawl kithawi pah, passport hi lo, innkuan lai maw, inn song so, te, innkuan laite, le matpong tente. Bawl in a tua pen, Tonzang ah pai zel in a, lauhuai ka pam loh cing ciahciah sak uh e, nih vei thum vei kilehleh pai thei lo. Tua ciang, Cikha kibawl thei cih ciang Cikha lamah pai to, ka nu ta teng vua pai in a. Cikha ka bawl tak uh ciang a, ka khua ding uh pen Tuimang cih kul, ka kitenna ding uh Tuimang cih kul, tua teng tawh bawl. Ci ni, in a, tua ciang bawl khit tak ciangin a, USA lam zuan dia Zangkong ah, tuaksuk, pai in a, pai thei in a. Zangkong ka tun uh ciang, Sia Khup ten kuan maw, in a hong van in a vai kisam a neng a tawng. Inn suang hi tai ciang a deih loh mahmah kinei nawn lo, a neng a tawng in hong van in a, sep le bawl a kitangsam zum vai khempeuh hong van in a. Sia Khup te tungah zong ka lungdamna khat vei zong gen nai vet lo hi ngei. In a Sia Khup ten lungdam thei kei aw, lungdam thei kei se hong ci kha phial tam. Ahi zong ken bel Topa ka lungdam lua, na nasem siate ko innkuan a ding nong zatsak cin bel kei ka thungetna maw. Hi in a, amau tungah lungdam ka ko thei loh hangin a, Topa tungah lungdam ka ko zel a. Tua ciang Zangkong panin a passport khawng bawl in a vai kisam teng sem in a, interview lut thei ci ni, interview ka lut tak uh teh, Sia Khup in a hong makaih in a, na lawmpa min bang ci gen in a, no koi a kiteng ci, ken pen Tuimang ci, kei i lai pua hi tai ci maw, kei lai khiat Tuimang ci in a, na khua uh koi lai ci, Tuimang ci. Tua ciang, na nupa lai uh, na nupa kitenna laite uh, na mante uh cin, tua bel nei sam maw. Ko nei in a, tua ciang na innkuan man uh ci. Ko innkuan man do kha ma pian zaw man nei man lo e. Kha khat khawng a cin cia pa pai ciang a innkuan man nei lo. Tua teng tua bel, ka pa u i innkuan lai puakte lam a i hong sapna pan a pen, ka kitenna uh Dalkhai, ka khua uh Dalkhai. A iang a kei i lai puakna, kei i khiatna panin pen ka khua Tuimang, ka kitenna uh Tuimang. In kituak vet lo e maw, kituak lo cih tak a kituak lo in. Topan Sia Khup zatsak mahmah ve, sawt veipi tak kinuai ei. Sawt veipi tak kihoho mai. A bang teng kiho hiam en thei khang maw. Kihoho, kihoho in ka lung a dam mahmah, Topan Sia Khup zatsak, thupha hong piaksak, a muk a kam a lungsimte hong zatsak in a, tua ciang a Sia Khup in pen lai mai khat dim zo lai a at in, tua pen ken sim maw. A at teng ken sim in Sia Khup in pen amau thei dia khia. In a bangci khiatkhiat hiam zong thei khang. Ei i pau pen bia a kikaih lo pipi a ei pau e. I lungsim a, gentehna na, ken an duh khawng en ci ziau in a, a hiam man a, amau i zakna pan a mate a hoih theithei dia man. Na na gel maw, Pasian gel siamna le a muk a kam zatsak in a. Sawt veipi tak kiho uh e. In a, tua teng pan Topa in a lampi teng honsak in a, DNA sit kul di ci, DNA sitnate ah mabante ah Topan gualzawhpih in a, lungdam mahmah ung. Topa in a, ko a dingin Sia Khup, a nasempa Sia Khup, kei a dingin zong ka pute maw, in a hong zatsak in thupha hong piaksak, ka lungdam mahmah. Ko ama tua lungdam ka koh theih loh hangin pen Topan thupha piak nading le mavan nading pen ka thungetsakna hi maw. In a ka lungdam mahmah in tua ciang USA 2014 kha 10 kha in kong tung suk uh a, ka nu ta teng un suk vive ci veng hangin maw, a suk maw to maw thei khang in a, Kong tun uh ciang zong ka lunghut a mei nuamsa ngai pawlpi mite khua le tui a u le nau khempeuh tungah zong ka lunghudam mahmah in ah nuam ka sa uh a, in ah Topan cidamna teng pia in ah hunte kum khat khit kum khat teng zawhpih in ka pa uh bel amah dam loh hi zuai sa zong nih vei thum vei mah zato a lum hi. A tawpna pan bel a sin kha mate hong lakhia, tua pan bel zato tung nawn lo maw. Tua masiah ko tun khit ciang zong nih vei bang zato tung lai hi in ah Pasian in ah dam loh mana pan damna hong pia in ah lungkham haksatna tua laitakin bel lungkham veivei peuhmah hi ve, haksa peuhmah maw. Hi in ah Topan ah gualzawhna teng pia in ah tun USA kong tun uh zong kum 10 val ta e. Hih kum 10 sungah Topan hong piak ka tanu ka tapate tawh cidam taka biakinn sungah ama min phat a lungdam cih khong ka ngaihsut ciang Topa hong piak thupha pen ka sim di tam sa lua e. Hi in ah Topa pen hoih sa lua in, aw Topa, ken ka tate a dang a bangmah pia ka makaih thei kei zong hih biakinn sungah nangmah phat dia kong tunpih liailiai zawh maw, ka lungdam lua Topa, mabante uh nangmah in ah lam, mavan, vai a gelnate uh hong makaihsak in ci in ah Sianbawi, Do Deihtung, Do Kham, Nuamsen ciang tu kum ciang high school gualzawhna hong lak ciang ka lungdam a, a boih min le a min le za gen gawp ding bel om nai kei, ahi zong Pasian mailamah amau hanciamna tungtawnin thupha hong piaksak ding le gualzawhna hong piaksak ding tua ka thungetna le ka lametna hi maw. Hi in ah ka lunghudam mahmah ei, Topa hoihna pen gen zawh dih hi kei maw, lungdam cihtakin lungdam mahmah uh. Hih lai kong tun khit uh ciang zong ko thang bang khualam ciah sawm lua, Maliam lai khualam ciah sawm lua kisa in ah zuen a kisam in ah aman a zuen ngak lo a ciahsan ci e. A zuen ten zong a zing ciah sam teitei ci maw. Tua ban a sam lo hi lo ko hi khawng ah Topa hoihna lungdam a ko het lo di e. Topan pen hih lai lungdam ko di deih mahmah hi ei ci. Tun mu sansan kai ve. Ka lungdamna pen lian mahmah na. Hih lai ka tun ciang tua khong ka khuanung zak ciang Topa na khoih tak mah ci maw, ci ci mai e maw. Topa na min kong phatphat di maw kei. Nangmah min kong phatphat di hi ei min, hong tel kei zong, hong theisiam kei zong, ken bel nang kong phatphat di hi limlim a ci e maw ken. Topa pen ka theih, ka hatna ciangciang, ka theihna ciangciang tawh Topa min phat ding pen kei i kizawhna le ka thalakna hi maw. Ina ka lungsim cidamin, ka pumpi cidamin, tua ciangah zong Pasian cidamna teng pian ka pasal nasepte huh zo ding maw, innkuan a dingin ah nasem zo ding damna hong piak zong ka pasal ka huh zawhna zong Topa thupha khat hi ci-in mu ing maw. Ka lungdam tua tak ciang hih khempeuh pen i cih hanga Pasian maipha pen i muh bang cia i lunggulhna za mu i kisak lo hut om veve maw. Ka cih nopna pen a thupha i cia i sim cia i lungdam nang lian zel e. A hiang a kal laka pen beidong le haksa i kisak hut tam mahmah e. Tua sung khawng bel lung bel nak neu veve mahmah e, lungneu mahmah ina. Ina hih khempeuh ei Topa maipha i muh zawhna om het lo a, Pasian a ding i sepkhiat zawhna, i piakkhiat zawhna, i nupa phadiak deuh om het lo, thu la ngen zo lo, sepkhiatna, piakkhiatna, u le nau pawlpi a ding zong i sepkhiatna om het lo, Pasian hong hehpihna kicing tak e. Mangpau khawng, Manglai khawng thei ta kei leng Topan Mangpau thei mah bangin ah citizen khawng pia hong pia maw. Manglai thei dan khatin ah citizen khawng pia cih khawng ka ngaihsut ciang ka lungdamna lian mahmah na, hih khempeuh pen ei hatna le ei theihna hi lo a, ka teeknu maw, ka teeknu thungetna pen a gah a at hi ung ci-in mu ing maw. In aman hong nusia khin ahih hangin ah ama thungetna bel ka khuapi tuipite un bel theihpih in cin, a pualamah ten zong telpih khol kei nu cin, amah bel thu ngen ngen takpi mah, ka ni niang dan mah a, i biakinn bekbek a ut hi maw. Thunget a ut mahmah hi na, amah pen bel lunghimawh mahmah ina, zingsang nitak thu ngetsak ina, ko innkuan ama thungetna tawh Pasian a maiphate ngahsak ina, innkuan ta ngang pia ina, hong piak ta teng zong cidamna hong piaksak maw. Tua ciangciangah Pasian min phat in biakinn sung tunpih zo ka hih manun ah Topa tua lungdam koh cihtakin a ko hi ung ei, lungdam mahmah ei. Ina ka gen theih, Topa hoihna tua teng ci ni ina, la khat kong sa nuam uh a, hih ka lasak dih uh zong ka innkuan vua a gen nai lo, deih, Sianbawi Do Kham Hoih Nu nangawn in Topa tua lungdam kohna la ngiat hi dia ka tuat uh maw. Ka lungdam kohna Topa tungah ka lungdam kohna la uh hi. Tua hong sa nung ina, Tua ciangin ah mel theih bel maw ko, sap theih theih zong hon khat nei ung in ah, hong paite lungdam mahmah maw, lungdam mahmah, hong pai thei lote zong, nipi ei ciang maw, i zong a kituak hi ni in ah, hong pai theite tungah lungdam mahmah ung in ah, an pen bel guai an kam lim takin hong neksak ciang, hong neksak unla a kicing tak dia maw, a kibawl hi in ah, a ni Vung Hau Vungte innkuan in bawl kin pan bawlsak in hong puang tung khin ei. In ah, an kam lim tak le gilvah takin, gilvah takin ne ni cih hong zawn hi ngei le ka lungdam mahmah hi. Hun haksa zan mial nuai a panin Lungdam ngei ina, innkuanpihte cih mah bangin ah i pawlpi pawi hi in ah, upate vaihawm thuneite i tavuan hi dan a, khat hong la nung i cih ciangin ah hong let khan uh. I pawlpi a it upa makaite siate in i man lungdam mahmah ung cih tua hong gen ing ei. USA tun theihna ding lampi hong honsak a Pu Vung ahi zong, Kau Do ahi zong maw, amau itna tak tawh vai hong hawmsak a nih ciang kinungta, kikhuasa thei. Pasian in amaute a zah tampi in thuksak ta hen, amaute a ding thu ka ngetna uh hi. Tua ciang Sia Khup a cih mah bangin ah, Golom nu a cih mah bangin ah, Sia Khup pen Kawlgam pan hi ta leh, hih teng ka tun, hih teng ka ngah ni dong un a appointment dan in hong paipih lai vaw. Tua zah dong hong uh hi. In a tungah Pasian hoihna innkuan kim amau zong a kim theihna Pasian lampi mah hong honsak nading ka thungetsakna uh hi, ka lungdamna uh hi, lungdam kohna uh hi cih khat gen. Tua ciang lawmnu Citang Malaysia zong dam khol lo maw in, nina nasep a cih bang pen kal khat lo ni khat a thum vei a kilaih man hi vaw. A vekin na kuan man sam kang in maw. Sia Mui Bawl leng tua dan hi in. Malaysia ka om sungah ugentehna ka ut, ka nun cian ka ut leh an bel khawng kihong gawp hi vaw, tua dan hi ei. Ugente innkuan tung zong nakpi takin lungdam ing ei. Sia Ton Thang tawh ka nih uh a kithutuak peuhmah maw ko. Sih zah dong a inn dan a kibawl thei hi ei. Ugente in pen tuni dongin an vua pai phei leng nek dih a kizong phei dan hi ei. Cih dan khan gang tuan ei zong vai khempeuh hong hawmsak maw. Innkuan sapna lai zong kau tawh cih dan khat hi in ah, lungdam peuhmah ei. Tua ciang na, ka gen nop lai-ah, dena, Go Nim cih takin ka nu ahi zong, ka nu dam lai zong, ka pa dam lai zong amau Pentecostal upna sungah om kha in, dang lai mi masate, Sia Michael Sia Gin cih tak hong ka phawk mahmah in, dena Go Dim cih dan in ah, amau kha sungah na bual in, maizum cih zong na phawk kha lo maw in, mi masate ngaihsun leng, hia Sia Kam ahi zong, hia Pa Kam ahi zong, Sia Pa Khup Cin, Khup Cin nei kei theihna teng kong gen pak ngai maw, mi khempeuh hi bak in, UPC ten in na en thei pha lo ci maw, ci mai ni, mihaite na ci. In, tuate kawmkal sung pan tu ciang dong Pasian in om a thukhong sungah ko innkuan zong omsak lai maw, kei zong ka sanggamte zong a lampial khong zong om ta cih dan hi. Nidangin mi masate pen na ki-it mahmah in, Pa Kam ngaih bang amah om cing gen pak ni in ah, UPC upa sem in a pawlpi mite a huai dan maw, tu hunate tawh i kikhaih dan, an gawi man na lo maw, cih zak ka ve. A pawlpi mite an a nek ding om kei, an pi ngam hi. Tua zah Pasian na sem ngam hi. Masaten ko bang a kiselh ngai lo. Hia na theih dun a Pa Pau Lang Paute mualpi pan hong pem in, ka nih bangbang ni khawm ngam ing ei, tua zah ki-it hi mi masate. Hia Sia Go Deih bang Pasian thu hat mahmah in, ka nun Go Deih Thang kom hiam cih tui mah a tai ciang a hong pai ciang nuam mahmah hi. Tua zah dong a kingai. Ciang, ei theihkhakna teng i genna hi maw. Mi masate thukhung sungah om mite ki-it dan ka gen nopna le a suk ngam dan uh ka gen ngai hi na. Tunin ka nu ka phawk mahmah, ka pa zong ka phawk a, mi masate zong ka phawk a, hih Pentecostal upna sungah kei bang a citak lo pen ka lawmnu thunget khong makaih zaw liang cih zah dongin ko ka nu ka pa upna zah um zo lo cih zah dong hin, kei bang piakkhiatna la hiam lo, sepkhiatna la hat lo cih dan khat hin ka gen ciang ka khitui poh hong luang in cih dan hi. In, hih dan a pawi ka lak thei uh pen nakpi tak lungdam ing. Mi masate pen ei tu lai hun a te mi nidang a te pen UPC hi cih min na thei in, ei bel tun kithei nawn lo hi te, a koi ci dan hiam cih khat zong min ci kha thei maw. Tu hun ciang kingai keng ka cih nai lo. Mite sungah Kha Siangtho om a ciamin a nuntakna uh a neihsa uh suplawh in mi lakah ki-it ngam, sum le dai thuak ngam in ah, en tu hun ciang UPC lam zong ming thei dih kidah cih khawng, ai keh lampial san cih nawk ki om mai maw. I Pentecostal sungah pen i mi masate taizah in i tai zo kei zongin ah i thungetna ah, i ngaihsutna, i gamtat, i kampauna ah ka kipuahphat ding tampi tak ka kiphawk a, hi tunin i thu ka genna in Pentecostal sunga om ei a koma ciat in ah kiatna tong kibang ai kei hih zawh lohna ka genna hi in ah, hih pawi ka lak khak pen Pentecostal sungah a kopna ka nu kong ngetsakna hang hih ciang nungta khuasa thei cih dan khat ka lungsim ah om a ciat tua ka khansana te kong genna hi ei. In lungdam mahmah ei in vekin ah melthei a kuama ciat hong pai zong om thei, mong pai lo zong thei, mi khempeuh tungah hong pai, pawlpi mi teng khempeuh tungah lungdam ung. An a pen i khamtak ding a ki-order kihuan in ah i vekpi in ne ni inla. Dena ka lungsim ah sanggampa Nau Tung la phuak in Topa khat bek pen la la la, tui le Kha Siangtho tawh a suak kikte i hi. A cih la a puah pen ken ngaihsa mahmah e. In ah hih tun ciang la phuak tampi ten Pentecostal mite tampi takin la phuak in a hiang Pentecostal la a phuak ngam lo zong mi tampi tak om ta e maw. In ah lungdam mahmah e. Hih cianga hun hong zawh piang makaih tuni dena suan no cih takin ko lungsim kithei teng tuni kituai kha in maw. Lungdam mahmah e. Hun khel teng siam uh se in gen khelh sep khelh hih khelh om le maisak un. I biak Jesu min tawh i mawhnate kimaisak in, i masuan ah i maban tekah i thu kingetsak in, i pawlpi a ding, i minam a ding, Khazih gamzai nading nasem zo i hih nadingin ah i thungetnate khan in, i kipumkhatnate khang in, a lampial mite lamman ah a hilh thei ding sia tampi tak i nei a, tuni lungdam mahmah ung ei. Sia Khup in zong den ciangin ah ama thungen nop ciang innkuan vai ama hong buaipihna tam mahmah, midangten buaipih lo cih lo maw. Ahi zong ama a gen nop om zong gen hen la. A Pu Vung, nang kam khat khong na gen nuam na? Nang pen a om na hih ciangin ah kam khat khong, kam nih khong gen le sin hoih dih vaw. Amah minit 10 sang ah a sau zaw lo, thugen siam peuhmah e. Lungdam se le, gen dingin tuat leng bel tampi tak om vakin, a hiang tampi tak gen theih om kei vakin, tuni-in ah hih ci banga amau hi a gangte innkuan in Pentecost Day ni tawh kituak a, a lungdamnate uh, Pasian thupha piaknate, lungdam kohna a neih theih uh, tua kei zong lungdampih mahmah ing, ka lungdam mahmah hi cih tua teng hi le ka lungdam. Nak a lungdam huai mi tawh. A Pu Vung in zong, in zong siam huih kihat in ah, tom gen tak hi. I pawi lak ding ka ngaihsut tak uh ciangin ah, ei zong lungdam ko i ciang ci-in ah, en sigai ni ka cih uh leh, ahi a Pu Vung te pawl mah om thei loin sum le pai tampi tak hong pia maw. A Pu Dal Lian te, a Pu Vung ahi zong, a Vung Boih te bang antang khawng si cih dan hi in, a supna baina khempeuh mi tampi tak naupangte buai nga zong i nang hawh sum le pai tampi tak nong pia uh a maw, i pawlpi sungah nong suplawh uh a, i pawlpi Pasian na itna uh hangin ah hong suplawh, hong beilawhte tungah a zah tampi in i biak Pasian Jesu in hong thungkiksak ta hen. Lungdam ei, kei hun zah hi, i vekin an ni ziahziah nin la, hong pai thei lo pawlpi mite zong ziplock khawng pua ung in maw, an khawng laksak un, a kicing mahmah dinga ki-order hi cih. Lungdam ei. Zak nop peuhmah ei, tangthu hi lo in ah i nuntakna Topa hong tonpihna lian hi mawk ei ciam maw. In eite dingin ah i Pasian Jesu hoih mahmah hi cih pen phawk sansan hi hang. Tun pawlpi lam panin ah i zat ngei dan lungdam ko, pawlpi lam panin a hun neih khempeuh pawlpi lai-at pa amah sam to hi ni le. Tua khit ciang nupite in hong zom le maw? Halleluiah. Lungdam hang e, nuam i sa hia le? Tu ciang a si tawh a lei, a kha tawh a phuh, a pawlpi hong tonpih in ah, hong makaih, thupha hong pia, tua Kha Siangtho in pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Halleluiah. In ah, mi a ding in ah tuni pen chairman pa ci dan a ni 50 ni pawi cih ahi ziau ahi zongin ah, eite a dingin ah vankhua le tui i tan ni hi in ah, kha tawh i suah ni hi in ah, a pawlpi hong din ni ahih mah bangin ah, tunin tua tawh, tua upna tawh a dingkhia sawltakte tawh a kizom pen tuhun tak ciangin ah a pawlpi minin i lawh tak ciangin ah UPC kici a. Tua hi in ah Efesa lian 2 a neu 20na ah, note pen sawltakte le kamsangte tungah a kilam innkhuam na hi uh a, tua a innkhuam sutpi ahih leh Jesu Khrist ahi hi ci. Tua Jesu Khrist tungah i kilam leh, hih bang Jesu Khrist ci ni ei, tua suangpi tungah i kilam leh, tua a tungah a kilam pawlpi pen ABC in i lawh tak ciangin ah UPC kici a. Tua ahih manin ah a Jesu lianzaw maw, a pawlpi lianzaw cih om loin, hihte nih pumkhat hi tawntung a, ABC le Jesu zong kikhen thei lo hi. A pawlpi Jesu i letsak leh a pawlpi lian semsem ding a, Jesu sungah nuam i sak leh a pawlpi sungah nuamsa semsem ding hi hang cih tuni-in ah hih lai panin ah khatvei kong tangko kik hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi-in ah tua upna sungah nuam a sa mahmah, tua kimakaihna sungah nuam a sa mahmah. Tuni-in ah hiah Pa Thangte innkuan in ah lungdam kohna hong lak pen thupi ka sa a, Pasian in thupha a piak dan zong lamdang ka sa a, in vanleng om lohna munah vanleng hol a kisin a masa pen bang ahi phial ding ka upmawh a, tua zah khop in ah Pasian makaihna a lamdan zah khop in ah a thupha zong lamdang takin Topan hong tonpih ahi lam tuni i mit mahmah tawh i muh manin ah hampha i sa zong i lungdampih hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua hi-in ah tuni den ah i gen mah bangin ah i pawlpi suah ni zong ahi mah bangin ah pawlpi in amau lungdam hong ko kei leh den ah i gen mah bangin ah vankhua le tui i tan ni hi a, kha sungah i suah ni tua hong makaih Kha Siangtho thupi kisa ahih manin ah pawlpi pawi i neihte lak pan khat a a kiciamteh hi-in ah nekna dawnna pawlpi in i bawl a kul dente tuni-in ah pawlpi sik le tangin ah amau hong dingin ah sep le bawl a kipat nek le dawn khempeuh tuni-in amau hong sik ahihna nakpi takin ah amau tungah pawlpi kilungdam mahmah hi cih khatvei kong pulak kik nuam a, tua ahih manin ah pawlpi in i zat ngei mah bangin ah a cihtak kei zongin ah i lungdam lahna mah hi-in ah hih pawlpi pawite tak ciangin ah letsong khat le hiah manbawng laisuan theih ding khat a kipia hi-in ah tua pen hiah senior pastor Sia Suan hong kahto hen la, ken hih laisimna kong neih khit ciangin ah amau nupa hiah Pa Thangte nupa hong paito hen la, hih lai sanna hong nei le maw, hih vante sanna nei le ci ni ei leh. Hong sim ning ei leh. Apostolic UPCI 120 Fenn Street, Nashville, Tennessee, 37210, USA. Appreciation. 2025 Pentecost nipi pawi thupi mahmah Pa Khup Za Thangte innkuan in pawlpi bup an vakin hong bawl na hih manun lungdam kohna laipi Jesu min tawh kong pia hi. 2025 Pentecost Day thupha a ni June ni 8, 2025, a mun Apostolic UPCI Biakinnpi. Signature cina Suaikai, Reverend Cin Za Suan, Senior Pastor, Upa Zion Thang Khan Kap, Chairman. Hih van le laite hong sang dingin ah Pa Thangte nupa Jesu min tawh kahto le maw. Ina khutbetna tawh muaksak dih vua le. Lungdam mahmah ei, Topan pawlpi sungah tate a kipat, a kisapsapna munah tu ciang dong pawlpi in i zat tangzangte hi inah pilna siamna zong hong piaksak inah, la siamna zong piaksak maw. Inah a hun zui inah denai gen mah bang inah hih upna sungah nuam a sa semsem dingin Topan a maban om laite uh ah a thupha tawh hong nungzuihsak zel ta hen. Lungdam hang ei. Le hunte a banna zomto ni inah, tuni a pawi a nong vakte innkuan Topan mailamah thupha piak semsem, mipi bup aitang inah thungetna i ta le hun zawhna ahi zongin ang neihsak ding Sia Khup amah sam hi ni inah, amah ang kahto le maw. Nupite nong zom vua le kimangngilh kha hi. Halleluiah. Lungdam peuhmah hang ei, tuni pawi hong la hi Pa Thang le Nu Dimte innkuan lungdampi peuhmah hang inah, kei bang a thugen sung kho ka khitui na luangluang e maw. In a thupha teuh la lungdampi inah, a tate uh zong Pasian thupha tawh picing thei peuhmah inah muanhuai sa peuhmah ing. Innping luah ding pan zong a tavuan thei peuhmah inah. Hampha sa ing ei mate, ei a te la kipuapua lai inah. Amau a pen khamuanhuai peuhmah inah, amau a teek ma a tate thatang ne zihziah ding cih ka ngaihsut ciang hampha sa peuhmah ing. Pasian thupha sangsa mahmah inah, tuna i zat ngeisa mah bang inah, pawlpi pawite maw, mimal pawi ahi lo pawlpi pawite hong late lungdampihna, lungdam kohna letsong i piak ngei mah bang inah, numei lam pan lungdam kohna letsong pia ding inah kei hong kiseh ahih man inah hong ding ka hi a, tunah inntekte, Pa Thangte nupa hong dingto leh letsong sansak nading inah Jesu min tawh sam ni ei le. Pentecost pawi nuamtaka hong zangsak Topan minthanna tang ta hen. Pa Khup Za Thang, Nu Go Dimte inah lungdam kohna a lungsim sung vuah a om den a ngaihsutsut uh tuni inah hong neih theihna amau hampha ka sa a, pawlpi zong i hampha a, a hoih Topa tungah lungdam koh tak ahih man inah Pasian hoih hi ci inah tua hong gen nuam ing. Amau innkuan tawh kisai inah a maitung siah khempeuh tawh a u pen U Cing Lo Buang tawh khangual banga ka kikholh hintel mahmah, phadiak ing. Ina iang tua khempeuh gen kei ning inah, dena cih mah bang inah amau inn pen pawlpi i innpi kikhopna zong kizang, kum tampi tak kizang, gospel hong pai khempeuh amau innah a kitung. Hin ei local ei pawlpi sung bangah zinpi a kinei phadeuh diak, gentehna in amau inn ci ni, a pate inn, Pa Lian Lian Khan Ginte inn, ya Upa Kam Ngaihte inn cih bang, Sia Kam, Sia Tun Lian Kamte inn cih bang pian. In a dang zong om kha in cin, ka lawh khak kei leh amau teng thum ka lawh ni ci mai ni inah. Zin a na do den, innpi pawlpi inah innpi a i zat dente innkuan khawng pen thupha ngah lo khat bek om lo hi cih tuni inah amau ni inah ka gen nuam a, Pasian maipha zon tak inah Pasian tungah lungdam kohkoh tak hi cih tua ka hel nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Lai Siangtho tawh thupha kipiakna nei ni inah, tua ma deuh inah pawlpi inah dena hiah, pawlpi lam pan thugente gen mah, genna om mah bang inah kum khat sungah pawlpi inah ni thupi mahmah diak a i neih ahi January ni 1 panpan lehang kum thak nipi, conference nipi tawh thawhkik nipi, Pentecost nipi le lungdam bawl Christmas hi inah, mimal inah a la pawi an vak a om kei leh zong pawlpi in a kihanciam hi a, tua pawi ni thupi mahmah ngate sung pan inah a dekdiak inah Pentecost pawi pen ni thupi diak a i ngaihsut hi a, tuni inah amau innkuan inah hih bang inah Topa thupha a sannate uh a sut ni uh hi inah, hong ana pian uh hi kei leh bel a gen nop uh tampi tak om lai ding inah kei bangin ngaihsun ing. Tua tak ciang inah i gensiam man, i gensiam loh man a, a kicing cih bang hi lo inah, i gen zahzah i lungsim khempeuh i pulak pen Topan a siangtho a limci inah hong sansak hi cih zong tua ka gen nuam hi. Tua hi inah amau innkuan thupha ngah mahmah den a, nu le pa tung pan a cih mah bang unah, khualamah amau nupa ahi khit uh a kipan Pasian thupha piak ka sa a, khawi le vulh, lokhawh singpuakna gamah zong a nupa uh inah ma, a hanciam mahmah, nasep zong a hanciam mahmah, Pasian min phat zong nuam a sa innkuan ahihna dungzui inah khualamah a om lai un zong a khawh zah zong a kham mahmah hi. Amau innkuan, amau nupa kalsuanna thupha ngah mahmah ka sak mahmahte lakah khat hi inah, tua tak ciang inah US tun theihna ding inah lamkal ah US a tun ma ciang uh haksatna tampi tak phul kha hi phial mah ta se leh, Topa tungah a lungdam koh ding uh a tam semsem theihna ding inah Pasian inah khat khit khat gualzawh a pi inah, tu inah a innkuan un US leitangah inn hoih mahmah, tu laitak bangin zong inn hoih mahmah nih nei inah, mawtaw hoih, mawtaw hoih nei innkuan lamah kihel dih va amau pen, Pa Thang Lian Mang bel a phone a tamzaw mawtaw koi hoih koite om hiam cih a en pawl hi in maw, amau innkuan paizia hi inah. Tuate sanggamnu nuam sen ka nu mel hoih ci hong gen le, i et le hong pak bep a mah mawtaw nu dim pen. Deihtung le Pa Thang i kikal lian om bel ngo peuh mai va maw. In hong hoih semsem takpi eite innkuan pen. En, thupha ngah inah amau innkuan. Sanggamnu Sian Boih bang le bel ama maban ni bel gen kei phot ven maw. Tampi tak ka nei hi maban limci maw. Ama kizo a innkuanpih a kizawh le bel pasal nei thei dinmun hi ta maw. In a neih le neih loh dih bel ei sawl thei gawp hi kei in. In thupha tampi tak a sang uh hi a, i pawlpi sungah thupha ngah a om a tam a, lungdam ko om tak ciangin ah i pawlpi in thupha i ngahna pen mimal lungdam ko, Pasian tungah lungdam ko a tam ciang i pawlpi in thupha a ngah hi hang. Halleluiah. Tutung bang VBS tungtawn Topan khanlawhna a thakin hong tungsak in, tuni pawi late hampha in, i pawlpi hampha hi hang cih zong ka gen phapha nuam a, i vekin a dingto dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. I vekin dingto ni in ah, la zong sa leng, amau innkuan bang la siam innkuan hi in ah, teel, na teel uh om hiam ci leng zong a teel uh hon khat om ding hi. Ahi zong tua dan in ah sam nawn kei ni in ah, amau innkuan hi tengah a mai hong pai uh hen la, thungetsakna a lu tungvuah khut nga theite in ah khut nga in ah thungetsakna zong nei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah, Pasian i pawlpi thupha hong pia in ah, a sawt lo tung kha sung vai thupi lianpi nei a, mai kum tu bang hun in ah Jesu Khazih a mi siangthote la dong pai nai kei a leh Pentecost pawi tuni mah bangin ah nuam takin ah a zang ding Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Late 128 tawh amau innkuan a diakin a thupha piakna i neih nuam a kong sim dih a. Tua khit tak ciang i vekin a thu ngen khawm in a Topa tungah zong Pentecost pawi nuamtaka i bawl theihna hangin a lungdam kohna i nei dih a. Tua tak ciangin a, dena thunget tenpiahna zong nei in a, a dede sanggamnu Nuam Sen bang zong sangkahna maban a college a lut ding hita in a tua a Cumberland University ci ven maw. Tua tak ciang sanggampa Do Kham pen mai kum a graduate ding hita maw taw. En, tua khit takteh, hiah Hoihnu zong kinungaksak mahmah ta in maw. En, amau innkuan nakpi takin thupha i piakna ding le a maban ciat uh thupha i deihsak dandan i pulak theih bangbang in a, thupha i ngetsak ding a tawpna ah ken ankuang a ding tawh khupna kong nei dih a, i an pen state dang pana kihuan ngiat hi maw, Kentucky pek pana hong kipuak phei hi in a, lim in teh cih pen gen ngam ing. Ahih leh Pa Khup Za Thangte innkuan, Nu Go Dimte innkuan thupha piakna pawlpi min tawh ahi zongin a thupha i piakna dingin a, Late 128 tawh thupha piakna nei nuam hang. Pasian thu ngai ding hi hang. Topa kihta a, ama lampite a tawn peuhmah in mi hampha i hi uh hi. Pa Khup Za Thang aw, na khut tunga piang na nek ciangin na lungdamin nuam na sa ding hi. Na zi pen na innsung tawngah a gahpha lenggui tawh kibang ding hi. Na sabuai kima tu na tate pen olive kungte tawh kibang ding uh hi. En in, Topa a kihta mi pen tuam bangmahin mi hampha ahi ding hi. Topa in Zion pan thupha hong pia henla, na nuntak hun sung khempeuh Jerusalem nopna mu ta in. Hi hi na tate, na tate tate mu ta in. Israel tungah kilemna om ta hen. Hih thupha khempeuh a diakdiakin ah Pa Khup Za Thangte innkuan sungah ahi zongin pawlpi mimal khat ciat tungah Jesu Khazih min tawh hong kip ta hen. I vekin ah lungdam thu ko in ah thu inntekte ci ni in ah Pa Thangte i ngetsak ding a, a gingkhia in ah i vekin thu ngen in amaute lu tungah khut nga theite in ah khut nga in ah i vekin thu ngen khawm ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Jesu aw, na tungah lungdam thu ko tak hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna, ka lu zang pan ka khe tawh ka khe muk dongun nangman hong tonpih, hong ompih na hih manin, tunin hih lai mun sanah lungdam thu ko thei-in, na min hong phat thei-in, nangmah hong pahtawi thei ka hihna uh, Jesu nangmah hang hi, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, pawlpi thupha nong pia a, January kha panin tuni uh ciang sihna manna, aw patau dakte tawh nong kipelhsak a, aw Topa Pasian, khatvei le zato tungin, khatvei le accident-te, natna satna ka nawk hun uh tam phial mah ta se leh Topa, tuni-in Topa Pasian na hoihna hangin Topa aw, na biakinn buk sungah, aw pawlpi in Topa lungdam thu teng pulak thei-in, aw Topa nangmah hoihnate Topa, hih ci bangin ah Topa hun ka zat theihna uh, Jesu nangmah hang hi ci-in na tungah lungdam thu kong ko kik uh ahi hi. Halleluiah, Topa pawlpi thupha nong pia a, mimal khat ciat thupha nong pia a, aw Topa aw, innkuan in thupha nong pia, nong tonpih hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa aw, halleluiah, amen. Amen, amen, amen. Topa, nangmah Kha Siangtho in pawlpi hong phut lo hi lecin, aw a diakdiakin kong theihna ding uh, Pasian a kong neihna ding uh, aw Honpa Gumpa kong san theihna ding uh lampi dang khat bek om lo a, himah le Topa nangman, nangmah pumpi mahmah Topa aw, gawh dingin nong kiphal a, na sisante hong bua in, aw Pentecost na Kha Siangtho hong bua in pawlpi kipsak in. Halleluiah, Topa Pasian, gamlapi a om na tate nangman nong kaikhawm a, aw tuni-in Topa Pasian, pawlpi a din ni Topa, na Kha Siangtho tawh na phuh na kipsak ni. Aw hun thupite nong zatsak manin zong khatvei na tungah lungdam thu kong ko kik uh hi. Halleluiah, Topa Pasian, halleluiah, amen. Lungdam ko biakpiakna hong pia mi in kei hong pahtawi ahi hi, na cih mah bang Topa, tuni lungdam ko biakpiakna nangmah mah hong lui Topa, Pa Khup Za Thangte innkuan, aw Topa, a lungdamna uh, a biakpiakna uh, a siangtho a limci in hong sansak khin zo na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Amau innkuan sungah kitangsam khempeuh Topa nangmah na thei a, a lungdamna khempeuh Topa nangmah na thei a, aw Topa, nasemte nasepna ah, sangkahte sangkahna mabanah, bangkim khempeuhte Topa lamlakpa hong hi tawntung inla, aw Topa Pasian, pilna siamna, cimna, gualzawhna, gualtung tuanna, distinction, aw Topa, aw pahtawina tuamtuamte na tate tu ciang nong piaksak sa mah bangin, mabanah zong Topa na tate maban khempeuh Jesu nangmah khut sungah thakin kong ap hi. Halleluiah, Topa Pasian, aw Topa, hiah nuamsia ni sangkahna maban ding ahi zongin, dokham ahi zongin, hoih nuai zaw sangkah mamna mabante, aw deihtungte ahi zongin, sianhoihte a kipan, aw Topa, pilna siamna zonna ding, hih US leitangah, aw Topa, pilna tampi tak a omte, Topa, amaute a dingin khat khit khat a sinto, a ngahto, aw a luahto, gualzawhna lukhu nelkai a khu toto dingin zong khatvei Jesu na min tawh a thakin thupha ka kipia uh hi. Aw na Lai Siangtho tungtawn thupha ka kipiak mah bang Topa hiah, aw Pa Thangte, Nu Go Dimte, aw Topa Pasian, amau nupa vangam mah le pahi nupa nopsakna innkuan thuphate hong piaksak semsem inla, aw Topa, a hun a cin ciangin mo la-in, mak nei-in, tute min a phuak dingin Jesu na min tawh thupha ka kipia uh hi. Aw nangma min phat nuamsa in, biakinn paikhop nuamsa in, sun nuamsa in, zan nuamsa in, aw nekkhop nuamsa in, aw nangma min tawh kalsuanna, nangma min tawh, aw Topa Pasian, piakkhiatna, phatna bangkim khempeuhte ah nuam a sa tawntung dingin Jesu nangma min tawh amau innkuan thupha ka pia uh hi. Amau innkuan tungtawn Topa nangma tungah lungdam kohna ci a ka maingat ding Topa, nitak kan zong a lamdang takin thupha hong piaksak inla, sum tampi tak bei ahih manin, aw Topa, bei taksa a, aw lungdam kohnate na man hong sansak mah bangin zong, hih an nekkhopna in Topa, pawlpi mite le melthei u le nau a zangkhawm ding mimal khat ciat adingin kilawmtatna nangmah sungah kisemsemna ding a thakin thupha hong piaksak ta in. Eite i Pasian Jesu Khazih kiang pana hong pai ahi nopsak tawntungna, a pawlpi sungah khamuanna, Jesu Khazih nangmah mah nong pai kik donga lungmuan khamuanna thuphate in Pa Khup Za Thangte innkuan tung le a mi siangtho khempeuhte tungah tu le a tawntungin Jesu Khazih min tawh kip den ta hen. Amen.